די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא אויף דף קמ ו, אונז האלט מען ביי די אגדתא גמרא, תנו רבנן, אסור נכסין. אונז האמיר געענדיגט נעכטן די סוגיא מיטן די ענין פון שושבינין, אונז האבן געזען די ענין פון שושבינין אביסל, אונז האבן נאר געפרעגט די שאלות, אונז האבן נישט דאס, מיר זעען אפשר די צווייטע חלק נישט וויפיל מ'וועט רעדן. סאו אונז האבן גערעדט פון שושבינין, שושבינין איז איז מתנות וואס ס'ווערט געשיקט דורך ביידע זייטן בעצם, אין די תקופה אין די תקופה זיי הייסט נאך אנטשולדיגט שושבינין איז מתנות וואס ווערט געשיקט דורך די שושבינין פון די חתן און פון די כלה וואס זענען די פריינט וואס זיי ברענגען מתנות ס'איז א וועדינג מתנה אזוי ווי א חתונה מתנה. און נאכדעם ס'ווערט געשאפן א חוב אז מ'מוז צוריק געבן די מתנה ווען יענער האט חתונה, אזוי האבן מיר געזען, און און דא גייען מיר יעצט לערנען די מ'זאגט אגדתא גמרא אביסל אויף די אויף די ענין פון וואס וואס לכאורה האט נישט קיין שום שייכות, דאס איז די שאלה, וואס איז די שייכות האט עס, שיינע ברייתא וואס גייט מ'זאגט. ס'איז א פתגמא של חכמה אזוי ווי אין א געוויסע סארט מין וועג, און און די שאלה איז נאר כאילו וואס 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 האט עס א שייכות מיט אונזער סוגיא, וואס האט עס שייכות מיט אונזער סוגיא, איז די יעבץ זאגט שוין, די יעבץ דא אין די סוף פון די גמרא אין די בעק פון די גמרא, זאגט די יעבץ אז די קאנעקשאן איז אז וויבאלד ס'איז געווארן דערמאנט ביי די ענין פון שושבינות עשה עמו בפומבי, יא עשה עמו בפומבי. איז ממילא איז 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 די נעקסט וויבאלד די אגדה גייט זיין אסור נכסין אסור בפומבי איז איז וועגן דעם וועגן דעם וועגן דעם ווערט דא אריינגעברענגט די אגדתא וועגן דעם ווערט אריינגעברענגט די אגדתא און דאס איז נישטא וואס צו רעדן אז אז מ'זאגט די אסאסיעישאן איז זייער אזא זייער א שוואכע אסאסיעישאן פומבי פומבי און אבער אזוי זאגט די יעבץ דאס איז די פשט און זאג נישט אז. אז מ'קען נישט זאגן אזוי און און אזוי מ'זעט דאס מיינט דאך א מסכתא אז מ'איז עורק און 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 אסאך מאל קען זיין ס'איז אפילו זאל זיין א שטיקל נחיסה מיטן די סוגיא אביסל געשמאקייט ענטפערן, אמאל קען זיין אפילו א חלק וואס אין בית מדרש האט מען געענדיגט, מ'האט געוואלט ענדיגן מיט דברי אגדה, מ'האט עס געברענגט האט מען עס אזוי אראפגעברענגט, מ'קען נישט וויסן פונקטליך, ממילא און וויבאלד ס'האט עפעס א שייכות, מ'זאגט אזוי האט מען צוגענייט עפעס א שייכות מיט די מיט די פומבי און פומבי, אבער איך מיין אז. אז אז ס'האט א טיפערע שייכות די ענין, און די ענין פון בפומבי האט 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 עשה עמו בפומבי, און קודם כל אוודאי איך בין מסכים צו די יעבץ אז די שייכות איז די ווערטער, אבער איך מיין עס האט אויך א טיפערע שייכות בכלל, ווייל ווייל די ענין פון סבלונות און די ענין פון שושבינין. און די גאנצע וועלט פון די מוסד פון וויאזוי ארום די מוסד פון אירוסין ונישואין איז לויט ווי מ'וועט שפעטער ארומרעדן אין צווייטע חלק פון שיעור וואס ממשיך וואס האבן גערעדט איז ביי א וועלט וואס ס'ווערט אנגערופן א סאסייעטי פון אנער. אונז זעמיר היינט נישט קיין סאסייעטי פון אנער, כ'מיין צו זאגן ס'איז דא אזעלכע קאמיוניטיס וואס איז מער, אונזערע ציבור זענען יא אזוי, אבער די וועלט רעד איך יעצט, די וועלט איז זייער, איז היינט איז נישט אוועקגעשטעלט אויף א סאסייעטי פון אנער, ביי די אראבערס אין מיטל מזרח איז נאך איז נאך דא זייער שטארק די סאסייעטי פון אנער, מ'זאגט אזוי ווי, און איך וועל עס מסביר זיין אז ווען די ווען די חשיבות פון פון און די הייעראקי פון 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 איז איז אוועקגעשטעלט. די חשיבות פון די מענטש איז לויט ווי מען וויוט אים אויף די גאס, און לויט ווי די לויט די לויט ווי די חשיבות פון די משפחה ווי ער קומט, לויט וויפיל געלט מען האט, לויט וויפיל צאצאים מען האט, דאס הייסט א סאסייעטי פון אנער, און די אלע געדאנקען ארום ארום די ארום די סבלונות מיט די שושבינין איז אלץ א חלק פון די סאסייעטי פון אנער. א סאסייעטי פון אנער איז א סאסייעטי וואס איז אלעס בפומבי, ווייל אנער איז בפומבי, אנער איז איז כבוד וואס איך וויל באקומען פון א צווייטן, מען זאגט אזוי ווי, און ממילא מיין איך חוץ פון די אסאסיעישאן פון די ווערטער איז אסור נכסין, איינער וואס איז א עושר מיט כרמים און שדות, אסור פומבי, אסור פומבי, א עושר וואס איז א עושר בפומבי. איז אביסל אביסל דאס איז דאס איז די אינערליכע שייכות פון די סוגיא, מען זאגט אזוי ווי די פתגמים זענען אויך מאפיין. אזא סארט מין סאסייעטי וואס איז דא א מורא'דיגע זאך פון פומביות. על כל פנים, למעשה זאגט מען אזוי, תנו רבנן איז זאגט אזוי, אסור נכסין אסור פומבי, רשב"ם זאגט פשט, אסור נכסין אסור פומבי זאגט רשב"ם, אסור בנכסין מיינט עשיר משדות וכרמים וזיתים הנראין לבריות, וגם אסור פומבי עושר הגלוי כגון רוב בהמות שהכל יודעים בהן, ס'איז צוויי סארטן מיני עשירות וואס יעדער איינער ווייסט דערפון, ס'איז א זאך וואס יעדער איינער ווייסט, ס'איז וועל נאון, איז א עושר וואס יעדער ווייסט, נישט קיין באהאלטענע עושר, עושר וואס יעדער איינער ווייסט, זהו בעל אגדות, דאס איז א בעל אגדות, א בעל אגדות איינער וואס קען אגדה, ווייל. זה בעל אגדות, און דער רשב"ם איז מסביר פארוואס, דער רשב"ם זאגט עטליכע הסברים אויף יעדע זאך לפי אינעווענדיג, זאגט דער רשב"ם, שדורש בכל מקום ברבים בבתי משתאות, ער קען דורש זיין בבתי משתאות, שדורש בימים טובים והכל נאספין לשמוע, ויש לו קול חכמה, ובא להשמיענו שמתוך שאין אגדות צריכין עיון יכול לדרוש בכל מקום. איינער וואס איז א בעל אגדות, ער קען איבעראל דורש זיין, ווייל מ'דארף נישט האבן קיין עיון אויף דעם, עיון איז נישט געמאכט פאר יעדעם איינעם, יא, אבער אגדות איז א זאך וואס איז מושך יעדע לבו של אדם, און און פאר יעדעם איינעם איז עס שיין, איז מילא איז די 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 דאס איז בעצם זעט אויס די ברייתא איז אזעלכע פתגמים, אבער וואס איז די ברייתא, אבער אזעלכע פתגמים, מ'דארף וויסן ס'איז דא אזא מין ספרות פון פתגמים אויך, אונז זעמיר נישט צוגעוואוינט צו דעם, ווער שרייבט היינט פתגמים, אבער די חזל זענען אסאך ברייטער פון אונזערע סארט אונזערע סארט מיני תלמידי חכמים, און חוץ פון וואס זענען, מען זאגט, שטייט אז זענען עוסק אין סוגיות, און עוסק אין רפואה, מיט כל מיני, אין ביזנעס, אין דעם, האבן זיי אויך אזא אייגענע ליטערעטשור פון אזעלכע, אזעלכע פתגמים, יא, וואס בעצם ווען מען איז מרגיל די עולם די פתגמים, בעצם ווייזט מען די וועליו וואס מען האט צו געוויסע זאכן און וואס ס'מיינט, יא ווייסט וואס איך מיין, איז א חלק פון די פתגמים איז אסור נכסין אסור פומבי זה בעל אגדות, יא דאס איז א זאך, דאס דארף מען ליינען די ברייתא, ס'איז א אינטערעסאנטע מין. פאעמס? נישט poems, נישט poems. איז גראמען? נישט גראמען, ניין, פתגמי של חכמה אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי ווי אין כתבי הקודש איז דא, איז דא bumper stickers אזוי ווי פון קהלת, יא, משלי, ספרות החכמה, פתגמי של חכמה אזוי ווי פתגמי, ס'איז נישט דווקא חכמה, פתגמי וואס וויל מרגיל זיין א געוויסע קולטור, ס'איז איינע פון די וויכטיגסטע זאכן, דו האסט אזא slogan און זאך, אסור נכסין אסור פומבי. ווער? ר' מיילעך בידערמאן. נישט ר' מיילעך בידערמאן, האט נישט קיין שום שייכות מיט דעם, ניין. אזוי ווי א, אזוי ווי, אזוי ווי השם ימלכנו ולא נהיה עבדים. ספר משלשלת. אונז גיימער נישט צו די בחירות. ניין, ס'איז א one liner וואס ברענגט ארויס א message, יא. תנו רבנן, אזוי ווי אין די ספר, אזוי ווי אין כתבי הקודש איז דא אין אזא מין אופן, אזא מין אופן איז אויך דא אין די תלמוד אויך. תנו רבנן, אסור נכסין אסור פומבי, זה בעל אגדות, אסור סלעים אסור תקוע, אסור סלעים אסור תקוע איז דער רשב"ם א גאנצע צייט כאילו דארף מסביר זיין כאילו מען חזר'ט איבער אסור נכסין אסור פומבי, ס'איז אביסל אינטערעסאנט אסור נכסין אסור פומבי ווען ביידע מיינט אז עס איז בפומבי, דער רשב"ם מסביר אסור נכסין מיינט מיט כרמים שדות, דאס מיינט מיט בהמות יעדער איינער זעהט זיינע בהמות. אבער ביידע זאגט דער רשב"ם מיינט מיינט בפומבי, איז אויב זאגסט אז עס חזר'ט זיך איבער אסור סלעים אסור תקוע, דאס דארף מען מסביר זיין צוויי professions, איך האב א שטיקל חשד אבער איך האב עס נישט געבויט אויף גארנישט, אז בעצם בעצם איז דארף מען עפעס לערנען אנדערש, מען דארף לערנען אז איינס איינס איז מפרש די צווייטע בעצם, ס'איז נישט אזוי דאפלטע זאך, אסור נכסין אסור פומבי. איינס איז מפרש די צווייטן, דארף וויסן נאר וויאזוי, אבער איינס איז מפרש, על כל פנים רשב"ם לערנט נישט, רשב"ם לערנט אסור סלעים, איינער איז א עושר מטבעות, א שולחני, וואס האט טשעינדזשט אויס זיין מטבעות, אסור תקוע, איינער וואס איז א עושר מיט oil, האט אסאך א, האט oil, דער רשב"ם, זאגט דער רשב"ם אין די צווייטע, אין די צווייטע פירוש, רשב"ם זאגט ווייל על שם דשתא תקוע, וואס מ'דארף פלעגט מען נעמען שמן פאר די מנחות אין בית המקדש. די ערשטע פשט זאגט ער אז תקוע מיינט איינער איז א עושר מיט הייזער, ער האט אסאך הייזער מיט נכסים, פון די לשון הפסוק ויעקב תקע את אהלו בהר, איז אויף דעם זאגט מען זה בעל פלפול, וואס האט עס מיט בעל פלפול איינגעלייגט? בעל פלפול איז זאגט רשב"ם, דומה למטבעות ולשמץ הפלפול על שם שמרוויח יום יום תדיר בפלפולו טעמים הרבה כשאר המטבעות וטעמי השמן שמביאים מתקוע. אביסל שווער. דער רבינו גרשון זאגט אביסל אז לויט זיין טייטש אז. ס'מיינט בתים משכירים בריווח, בתים מ'האט הייזער זאגט ער ריעל עסטעיט א זאך וואס יש לו בתים משכירים בריווח ממון בלי פרסום, און די זעלבע זאך זאגט ער די בעל פלפול וואס איז יושב בביתו מוסיף מעצמו פלפול על מה ששמע. יא, כאילו, יא. עתיר משח, איינער וואס איז א עושר אין א זאך וואס איז געמאסטן, וואס מען מעסט, אזוי ווי רשב"ם מיינט אזוי ווי תבואה, אזוי ווי תבואה, וואס לשון רשב"ם איז אנשי מידות כגון אנשי משכן, עשיר בדבר המדוד כגון תבואה שאין משתכרין בה תדיר אלא מכניסין אותה לאוצר, לכשידיע עת המכירה אז ימכרנה וישתכר, והאי נמי אסור קמת כמו קמת ימדו חתן באוצרותיה דבר שמכניסין לאוצר, יא, קמת איז אזוי ווי אוצר, איז איז רשב"ם מסביר דאס, דאס כ'מיין דאס דאס וועט מיינען איינער וואס האט גאלד און זילבער, אויב מען מסביר א גאנצע צייט אז עס איז צוויי דארף מען מסביר זיין עתיר משח איז אויף תבואה, עתיר קמת איז אויף איז אויף גאלד און זילבער וואס מען באהאלט אין אוצר, אבער אויב מען וועט לערנען ווי איך וויל לערנען אז ס'איז א פירוש איז אזוי פשוט עתיר משח, א זאך וואס מען מעסט, עתיר קמת וואס מען האלט אין די אוצר, וואס דאס איז תבואה, יא ס'איז ביידע זענען איינס, על כל פנים איז זהו בעל שמועות, זהו בעל שמועות, בכלל איך זעה אין די אינטערעסאנטע ברייתא, וועגן דעם האלט איך ס'איז אביסל א צוזאמגעשטעלטע ברייתא, ווייל איך זעה אויסגעמישט דא אראמיש לשון קודש וואס שפרינגט אהין און צוריק, איך מיין ס'איז אביסל א צוזאמגעשטעלטע ברייתא פון כאילו צוויי סארסעס צוזאמען האט מען צוזאמגעשטעלט, על כל פנים אויף דעם זאגט די ברייתא. דאס איז די בעל שמועות, דאס איז א בעל שמועות. רשב"ם מסביר, ס'הייסט א בעל שמועות, שיודע הלכות ומימרות אמוראים, לכשיגיע עת הראוי יגלה שמועותיו. יא, ווען ס'קומט ווען מ'דארף אים יוזן איז ער מגלה שמועותיו. אקעי. איז דאס איז בעל, דאס איז בעל שמועות. איז און אויף דעם זאגט מען אבער הכל צריכין למרי חיטיא, אבער יעדער דארף צוקומען צו דער וואס האט די חיטים. א מענטש קען נישט לעבן אן קיין חיטים. און ווער איז דער בעל חיטיא? דאס איז גמרא. יא, גמרא. זאגט רשב"ם מסביר וואס הייסט גמרא, סוגיות התלמוד ותירוצי משניות וברייתות, וזה עיקר התלמוד שאם לא התלמוד אין למדין הלכה מתוך המשנה, כדאמרינן התנאים מבלי עולם. יא, שוין, דאס איז כעין תלמוד. בקיצור מ'האט משביר זיין תלמוד. ווי איז אריינגעקומען געשמועסט די פומבי זאך. און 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 דאס איז בעצם, מ'זאגט, ווען דו זאגסט אז וואס אז א אסור נכסין א אסור פומבי איז זה בעל אגדות, אסור סלעים אסור תקוע איז א בעל פלפול, אסור משח ואסור קמת זה בעל שמועות, דאס מיינט דאס איז א סאסייעטי וואס עשירות איז זייער חשוב, זייער זייער ווייל אז דו געסט עס א משל אויף די אויף די ווילסט ארויסברענגען ווייזט אביסל אויף וואס מאך נישט קיין משל א נמשל א זאך וואס וואס א מענטש זאל כאפן וואס די חשיבות פון א בעל אגדות ער איז אזוי ווי א אסור בנכסין א אסור פומבי. איז דאס זענען זאכן וואס זענען זייער מחשיב, מחשיב עשירות, די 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 עשירות און די עשירות האט כרמים און שדות און די אלע זאכן, אקעי פיין. זאגט די גמרא, אמר רבי זירא אמר רב, מאי דכתיב שטייט אין פסוק כל ימי עני רעים, פסוק אין משלי שטייט אזוי כל ימי עני רעים וטוב לב משתה תמיד, פשיטא מיינט אז איינער וואס איז א עני, כל אז איז איינער וואס איז א ארעמאן איז אלע זיינע טעג זענען שלעכט, אבער ווער ס'איז לבו טוב און די עשירות וואס ער האט איז די גאנצע לעבן איז אים דומה ווי א משתה, יא ווי א משתה. און בעיקר די נקודה איז אז אז ווי דער רלב"ג זאגט, איך מיין אז די עני מיינט עני בדעת, ווייל דאס איז בעיקר די נקודה וואס די פסוק וויל דארט ארויסברענגען. על כל פנים, למעשה ווי קומט עס אריין דא? ווי קומט אריין דאס איז ווייטער אזוי ווי זייער אינטערעסאנט. מען איז אנגעקומען פון פומבי פומבי, און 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 וויבאלד מען האט דערמאנט בעלי משנה, בעלי תלמוד, בעלי גמרא, איז וויבאלד די דרש גייט זיך באלד אויסלאזן ווען מען וועט רעדן פון בעלי משנה בעלי תלמוד, האט מען אריינגעברענגט די גאנצע דרש. דאס איז ווי ס'גייט פון אמר רבי זירא אמר רב, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, אבער ס'איז אויך אביסל אין די סאסייעטי וואס איז דא א הייערארכי, איז די וואס זענען די בעלי ידע האבן אויך א מורא'דיגע הייערארכיע, זאגט די וואס ס'איז אלץ אין הייערארכיעס, דא די וואס די געלט, די בעלי ידע, די וואס האבן די זענען די בעלי, די וואס האבן די די מדע, על כל פנים אמר רבי זירא אמר רב, מאי דכתיב שטייט אין פסוק כל ימי עני רעים זה בעל תלמוד, דער בעל תלמוד, דאס איז כל ימי עני רעים איז א בעל תלמוד, יא פארוואס, אנטשולדיגט, פארוואס. פארוואס איז א בעל תלמוד עני רעים? לאמיר זעהן ווי דער רשב"ם זאגט, זה בעל התלמוד שממית עצמו לכוון הלכות ולתרץ ולתרץ עבירות, יא? סאו ווער זאגט דאס? רבי זירא בשם רב, יא? איך זאג עס פאר א סיבה, זה זה בעל תלמוד, וטוב לב משתה תמיד, זה בעל משנה, איינער וואס איז א בעל משנה איז טוב לב משתה תמיד, פארוואס? ווייל ער לערנט די משנה דארף איז ער נישט ביזי מיט תירוצים און קשיות און תירוצים, יא, גמרא איז קשיות און תירוצים, דער רמב"ם האט געזאגט שממית עצמו לכוון הלכות ולתרץ עבירות, יא, אקעי. רבא אמר איפכא, רבא זאגט פארקערט, כל ימים נוראים איז די בעל משנה, און טוב ליה משנה תמיד איז די בעל גמרא, לאמיר לערנען רשב"ם, רבא אמר איפכא, כל ימי עני רעים זה בעל משנה, שאינו יכול להורות הלכה מתוך משנתו, טאר דאך נישט פסק'נען אז מ'איז מבלה עולם און מ'פסק'נט נישט משניות, וגם כשחולקות זו על זו אינו יכול לתרץ, וטוב לב זה בעל התלמוד, שיודע משניות על עיקרם, ובקי בטעמיהם, ויש בידו כח להורות הלכה למעשה, יא, ער האט א כח צו קענען להורות הלכה למעשה, יא. סאו, וואס איז זייער אינטערעסאנט פון די גמרא איז, אז, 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 וואס איז פשט? איך מיין, די, ס'זעהט אויס ווי, בפשטות זאג איך, רבא האט, איז די זעלבע תלמוד די זעלבע משנה, און פארוואס לויט רב איז כל ימי עני רעים איז די בעל תלמוד, און וואס איז געשען ביי רבא וואס רבא זאגט פארקערט? וואס איז געשען דעמאלטס? יא וואס איז געשען ביי רבא וואס רבא זאגט פארקערט? איז למעשה אין א געוויסע וועג וואס איז משמע אין רשב"ם, אז קוקסט אריין אין רשב"ם זעט מען אז די פשט איז אז עס איז איך מיין די. ס'זעט אויס אזוי ווי כאילו אז אז ס'איז צוויי ס'איז יעדע איינער ס'איז אמת דאס ווען איינער לערנט תלמוד דארף ער זיך ממית זיין עצמו איז קלאר ער דארף זיך ממית זיין און און ס'איז עוסק מיט קשיות און תירוצים יא אין א געוויסע וועג ס'איז ס'איז נישט אזא רואיג ס'איז זייער אן אינטענסיוו לימוד אזוי ווי מצד דעם איז עס אביסל עני מ'זאגט אזוי ווי נישט אוועקנעמען די נקודה אבער מצד שני מה שאין כן כלפי משניות איז אסאך מער א איזיער סארט מין זאך מצד דעם, אבער מצד שני ווען דו רעדסט נישט יעצט פון די מעטאדס פון ווען מען לערנט, אבער דו לערנסט די תועלת וואס קומט ארויס איינער וואס לערנט משניות און לערנט גמרא, איז מצד דעם איז עני רעים די משניות ווייל ער קען גארנישט טון מיט דעם, און די גמרא קען ער טון מיט דעם ווייל ער קען מיט דעם וויסן וואס צו טון. סאו ס'איז צוויי פערספעקטיווס, יא, די קוועשאן איז נאר פאר אונז, פארוואס האט רב געקוקט אויף די פערספעקטיוו און פארוואס האט רבא געקוקט אויף די פערספעקטיוו, אבער קודם כל ס'איז נישט א סתירה, ס'איז פשוט, ס'איז, די ענין פון רעים איז יחסי, ס'ווענדט זיך יחסי צו וואס, יא, און לגבי וועלכע נקודה, יא, דאס זעט מען קלאר, מ'רעדט יעצט ממש בפירוש אין רשב"ם, ווי ער איז מסביר די, אין רשב"ם זעסטו ווי די פירוש פון תלמוד ווערט נשתנה, וואס פריער איז ער מדגיש אויף די תלמוד די ממית עצמו, יעצט איז ער מדגיש א אנדערע נקודה פון תלמוד, ווייל ער מוז אזוי מסביר זיין, אויב נישט וואס איז שייך צו זאגן איפכא, ס'איז נישט, ס'קען נישט זיין אין די זאך אליינס וואס מ'זאגט איז די איפכא, יא, על כל פנים. דאס זעט אויס אין רשב"ם, וויאזוי רשב"ם לערנט עס אפ. למעשה איז דא וואס ווילן טענה'ן, דא חוקרים וואס ווילן טענה'ן אז ס'איז דא א ריזן פארוואס ס'ווערט נשתנה. ס'איז נישט סתם, כי לויט ווי אונז האבן יעצט געלערנט ווערט עס נישט נשתנה. יעדער איינער, בעצם ס'איז די זעלבע זאך, נאר יעדער איינער, מ'רעדט דאך יעצט, רב איז די ערשטע דור פון אמוראים אין בבל, און רבא איז די פערטע פיפטע דור פון אמוראים אין בבל. סאו, לויט ווי אונז לערנען יעצט איז נישטא קיין שום חילוק. רב וואלט דאך געקענט זאגן פונקט אזוי ווי רבא אויך. יעדער איז מדגיש א אנדערע פערספעקטיוו, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין רשב"ם, אזוי איז לכאורה די פשט אין רשב"ם. און פארוואס זאגט ער אזוי אזוי, איך ווייס נישט, על כל פנים, באט בעצם ביידע ברענגען אויס די ריכט די זעלבע, ביידע, איינער דינגט זיך נישט מיטן צווייטן, אבער ס'איז אינטערעסאנט, יא. סאו ס'איז דא א, איך האב געזען אסאך געוויסע חוקרים וואס ווילן זאגן אז בעצם רבא דינגט זיך מיט רב. וואס הייסט רבא דינגט זיך? נישט רבא, נישט דינגט רבא דינגט זיך, די פשט וואס תלמוד מיינט אין רבא'ס צייטן איז נישט וואס תלמוד מיינט אין רב'ס צייטן. וואס טייטש איז ביי די די תלמוד אין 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 דאס דארף מען זעהן ס'איז נישט ס'איז נישט אזוי פשוט אבער ס'איז דא וואס ווילן טענה'ן אזוי אז אז די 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 תלמוד אין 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 די ראשוני האמוראים איז די תלמוד בעיקר געווען וואס אונז רופן היינט מדרש מדרשי הלכה רב האט דאך מסדר געווען די מדרשי הלכה יא איז די מדרשי הלכה. איז וואס מען דרשנ'ט, מען זאגט יעדע ווארט אין די תורה, און וויאזוי מען קאנעקט וואס ס'קומט ארויס די תורה שבעל פה קומט ארויף פון דעם, יא, איז אין מה שאין כן אין רבא'ס צייטן איז שוין תלמוד שוין נישט דאס, תלמוד איז שוין נישט די עיון התורה שבכתב, ס'איז די עיון התורה שבעל פה, און און ממילא רעדן זיי פון א אנדערע תלמוד, רעדן זיי פון א אנדערע תלמוד, ממילא וואס רב זאגט כל ימי עני רעים קען זיין ווייל דרש'נען פסוקים איז רעים, ווייסט איך מיין. ס'איז נישט אזא באטאמטע עסק, מ'גייט און מ'וויל דרש'נען פסוקים, ס'איז נישט אזוי ווי לומדות און סברות מ'לערנט, רבא'ס תלמוד איז שוין א אנדערע תלמוד פון די תלמוד פון רב, דאס איז וואס זיי זאלן טענה'ן, ממילא איז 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 עס טאקע איז טאקע איפכא אבער ס'איז נישט קיין סתירה ווייל ס'איז ווייל ביי אים מיינט שוין די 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 פריערדיגע פשט איז געגאנגען אז די קאנסעפטס זענען די זעלבע נאר מ'רעדט צוויי פערספעקטיווס זענען אמת אויף די זאך, יא יעצט זאגט מען אביסל אנדערש יא. זאגט די גמרא והיינו דאמר רב משרשיא משמיה דרבא מאי דכתיב. משיאי אבנים יעצר בהם בוקע עצים יתחם בהם, יא? על כל פנים, משיאי אבנים יעצו בהן, די וואס שלעפן שטיינער יעצו בהן, אלו בעלי משנה. פארוואס? ווייל זיי האבן נאר צער, ווייל זיי ווייסן נישט די טעם המשנה, זיי קענען נישט גיין אין די הלכה מיט דעם. לוקעי עצים יתכן בהם, דער וואס שלעפט, האקט, האקט העלצער, יתכן בהם, קען זיך דערווארעמען מיט דעם, איז דער איז דער בעל התלמוד וואס איז דערווארעמט און ס'איז דערפרייט דער מענטש וואס לערנט, וואס לערנט, וואס לערנט דער תלמוד. רבי חנינא אמר כל ימי עני רעים, יעצט איינמאל מ'האט שוין געזאגט כל ימי עני רעים, איז גייט מען דא אריין גיין אין דרשות אויף כל ימי עני רעים וואס וואס האט גארנישט צו טון מיט אונזער סוגיא, אבער עס איז ווייטער האבן געשמועסט וויאזוי די גאנצע זאך איז אריינגעקומען, ווייל אונז האבן גערעדט פריער פון די הייערארקי פון די אנשי ידע וואס זענען דא, מ'האט דערמאנט בעל התלמוד בעל המשנה, איז האט מען אריינגעברענגט די דרשה, יעצט ברענגט מען שוין אריין דאס, אדער קען זיין ס'האט יא א שייכות, מ'גייט דאך יעצט רעדן פון פון מ'האלט דאך אינמיטן סוגיא פון נישואין אין דעם. קומט אריין אביסל אביסל אפשר רעדן פון נישואין אביסל אבער שפעטער גייט מען צו עניות און עשירות נישט קלאר על כל פנים ס'קען זיין טאקע דא אז איינמאל האט שוין געברענגט די פסוק זאגט מען שוין אלע דרשות רבי חנינא אמר רבי חנינא זאגט כל ימי עני רעים זה שיש לו אשה רעה וטוב להם אשתו טמאה זה שיש לו אשה טובה די וויכטיגקייט פון נעמען א אישה זאל נישט אז ער האט א אשה רעה איז אלעס וואס דו האסט איז כל ימי עני רעים. טוב להם אשתו טמאה זה שיש לו אשה טובה. דאס מיינט אז יעדער איינער מסכים. רבי ינאי אמר, רבי ינאי זאגט, כל ימי עני רעים, כל ימי עני רעים, זה איסטניס. איסטניס איז א מענטש וואס איז א איסטניס, וואס איז, וואס איז א, וויאזוי רופט מען א איסטניס אין אידיש? ערפינדליך? איז זייער, א מפונק, און איז, איז בעצם ס'איז אים זייער שווער, יא, יעדע זאך וואס ער זעהט ווערט ער, איז מגונה אויף אים. ס'איז כל ימי רעים, ער האט א געוויסע רעה אין זיין גאנצע לעבן, טוב להם אשה טמאה זה שדעתו יפה, וואס מיינט דעתו יפה? רשב"ם מסביר, שסובל הכל, דעתו יפה מיינט ער קען אינו מזיק שום לכלוך ושום דבר מיאוס, בעצם מיינט עס א געוויסע וועג דעתו יפה מיינט צו זאגן דעתו גסה אין א געוויסע סארט מין וועג, ער איז א גסות'דיגער, ער האט נישט די, אבער מצד איז דעתו יפה, רבי יוחנן אומר, כל ימי עני רעים זה רחמן, ווייל ס'איז אים אייביג שווער, ווייל ער נעמט צום הארץ יעדן איינער'ס צרה. טוב להם אשה טמאה זה אכזרי, איינער וואס ער מיינט נישט אז יעדער טאר נישט זיין קיין אכזר, מיינט זיך ער ווייסט וויאזוי זיך קאנטראלן אז זאל נישט זאל נישט צוטרעטן צו זיין זאל צו זיין דאס. רבי יהושע בן לוי אומר כל ימי עני רעים זה שדעתו קצרה, איינער וואס איז א קארגער. וטוב להם אשה טמאה זה שדעתו רחבה, איינער וואס איז א ברייטער מענטש. אזוי איז רשב"ם מסביר. ווייטער זאגט די גמרא ואמר רבי יהושע בן לוי כל ימי עני רעים. יעצט די גמרא מפרש די פשוט'ע פשט אין די פסוק, שטייט כל ימי עני רעים, אויף דעם זאגט די גמרא ואמר רבי יהושע בן לוי, וואס הייסט כל ימי עני רעים, והא עיקר שבתות ימים טובים, יא, און וואס דעמאלטס קען מען דאך עסן, פארשטייט זיך דאס איז דאס איז א שיינע דרש, כ'מיין זאגן די תקנות און די תמחוי זאכן זענען נאכדעם וואס שטייט אין פסוק, יא, כ'מיין דאס האט מען שוין געזען ווען ווען אין משנה ווען אין די משנה איז געשאפן געווארן די זאכן וואס האבן גערעדט אין אנפאנג בבא בתרא. דאס איז דאס איז דאס איז איינע פון די חשובסטע זאכן מ'האט געשמועסט די ערשטע וועלפעיר סיסטעם יא אבער וואס וואס פרעגסט א קשיא אויפן פסוק אבער ס'איז א דרש א דרש מ'זאגט היינט וואס מיינט היינט די פסוק פאר אונז לכאורה ועיקר שבתות ימים טובים דעמאלטס טיילט מען דאך עסן ס'איז דא תומכי שבת יא ס'איז דא די אלע זאכן משביע סאו וואס וואס איז וואס איז וואס איז די עני רעים ענטפערט די גמרא כדשמואל דאמר שמואל שינוי וסת אז ווען ס'איז דא א שינוי אין די הרגל פון א מענטש איז תחילת חולי, ווייל ער האט צוגעוואוינט א גאנצע וואך איז ער צוגעוואוינט צו עסן טרוקענע ברויט, שבת עסט ער פלייש און דאס, ער ווערט קראנק פון דעם, ממילא כל ימי עני רעים, אפילו שבתות ימים טובים ווערט ער קראנק פון דעם. זאגט די גמרא, כתוב בספר בן סירא, ס'שטייט אין ספר בן סירא, יא, איז כתוב בספר בן סירא, איז בן סירא, איז דרך אגב אפאר יאר צוריק האט מען געגעבן א שיעור, געדענקסט צוויי שעה האט מען געגעבן א שיעור וואס ספר בן סירא, וואס ספר בן סירא איז. קענסט היינט ארויף לייגן אדער? דארפסט אבער טרעפן, כ'ווייס נישט ווי ס'איז, דארפסט אויפזוכן, על כל פנים למעשה איז די ספר בן סירא איז א איז איז א איז א איז איינער אזוי ווי באלאנגט צו די ספרות החכמה אזוי ווי אזוי ווי wisdom אזוי ווי כעין אזוי ווי די זעלבע מין וועג פון משלי קהלת יא משלי קהלת איוב אביסל יא יעצט אונז רעד מיר דא ס'איז בעצם נתחבר געווארן איין דור פאר די גזירת השמד פון אנטיוכוס יא און פאר די מרד פון די מקבים און די גאנצע זאך און דאס איז איך רעד דיך יעצט אין זייער אין די יארן וואס זייערע יארן איז one 90 לפני הספירה BC יא איז. און דאס איז נתחבר געווארן דורך א חכם וואס האט פון ירושלים, ער האט געהייסן ישו בן סירא, יהושע בן סירא, יהושע בן סירא, און לויט אנדערע האט ער געהייסן שמעון בן סירא. על כל פנים, די ספר איז געווען א ספר וואס איז אויפן גבול פון. פון פון אריינגיין יא די קענאניזעישן נישט אריינגיין די קענאניזעישן מ'האט עס נישט אריינגעלייגט צום סוף און דאס איז געווען זייער באקאנט פאר די תנאים די אמוראים די סבוראים די גאונים ביז די צייטן פון סעדיה גאון וואס איז אין די טענט סענטשערי איז איז פלעגט מען אים אסאך ברענגען פלעגט מען אים אסאך ברענגען אף על פי כן איז נישט געווארן אריינגעלייגט אין די כתבי הקודש יא איז נישט געווארן אריינגעלייגט אין די כתבי הקודש און זעט אויס ווייל די פשט איז אז. אז די די סדר עולם, לויט לויט אונזער סדר עולם איז שוין פארדעם שוין אוועק גענומען געווארן רוח הקודש פון כלל ישראל ממילא האט מען שוין נישט האט מען שוין נישט האט מען נישט באטראכט די סארט חיבורים וואס קען שוין נישט אריינגיין אין די כתבי הקודש, עס קען שוין נישט אריינגיין אין די כתבי הקודש, למעשה טאקע וועגן דעם איז איז די. די מילא האט מען נישט האט ווייל ס'איז נישט אריינגעגאנגען אין די קענאן אזוי ווי איז האט עס האט עס פארשטייט זיך אליינס א זאך וואס איז אין די כתבי הקודש היט מען אסאך מער אפ אין דעם און למעשה איז עס פארלוירן געווארן די ארידזשינעל מקור וואס איז געווען אין לשון קודש וואס איז געשריבן געווען געשריבן אין לשון קודש איז עס איז פארלוירן געווארן און למעשה ס'איז נאר וואס איז נאר געבליבן איז די יוונישע תרגום וואס מ'האט דעמאלטס מתרגם געווען אלעס יא דעמאלטס האט מען מתרגם געווען אויכעט בן סירא דארט קענסטו זעהן ווי. און ווייל זייער קארפוס איז געווען בן סירא א חלק פון כתבי הקודש פון די אידן, די ספרים פון די אידן וואס מ'דארף איבערטייטשן אזוי ווי, און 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 ניין ניין דאס איז נישט געווען איבערגעטייטשט דאס איז איבערגעטייטשט סארי כ'האב געמאכט א מיסטעיק, דאס איז געווארן איבערגעטייטשט דורך זיין אייניקל, זיין אייניקל קומט קיין מצרים ער האט געוואוינט אלכסנדריה, דאס איז וואן טערטי טו לפני ספירת הנוצרים, BC. און דארטן האט ער, כ'ווייס נישט צו ער האט עס מתרגם געווען צו האט ערלעדיגט מ'זאל עס מתרגם זיין, און דאס איז געבליבן ביי אונז, דאס איז געבליבן ביי אונז, שפעטער ווען מ'האט אנגעפאנגען צו טרעפן פון די גניזה האט מען געטראפן, די גניזה האט מען שוין געטראפן גאנצע שטיקלעך פון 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 די פון די מקור הקדום, און און דאס משה צבי סגל ער האט עס ער האט עס מהדר געווען ארויסגעגעבן צוזאמען צוזאמגעשטעלט די אנדערע שטיקלעך וואס איז געווען, איז דאס. די זאך איז, אסאך מאל אין חזל איז דא שטיקלעך וואס אונז זעמיר וואס אונז האמיר נישט אין בן סירא, אונז האמיר נישט אין אונזער בן סירא, און ס'איז זייער, איז טאקע ווי געזאגט קען זיין אז אין די עברי'דיגע מקור איז געווען, פארוואס האט מען עס נישט מתרגם געווען? אדער ס'קען זיין אז בן סירא איז א קאוד ווארט וואס מ'רופט אן די אלע מיני ספרים ספרי חכמה פון בית שני וואס איז נישט אריינגעגאנגען, וואס איז נישט אריינגעגאנגען אין די אין די אין די אין די קענאן אזוי ווי. למעשה בנוגע בנוגע וואס זאגסטו? איך זאג חייך ל. וואס? ביי די הגדה זאגט מען חייך, כל ימי חייך מיינט אויך הלילות. אמת אמת מ'האלט נאכנישט דארט, נאכנישט געזאגט וואס ער זאגט. איז למעשה די איז לכאורה אז מען טרעפט עס נישט דארטן לכאורה איז עס טאקע אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז מען רופט אן בן סירא אזא קאוד פאר די אלע מיני סארט מיני זאכן וואס איז געווען בזמן הבית וואס איז וואס איז וואס איז נישט אריינגעגאנגען אין די כתבי הקודש. פונקטליך די התייחסות פון די גמרא צו בן סירא איז שוין אינטערעסאנט, אנדערש ווי די זייטן פון תנאים האט מען זיכער גענוצט אין דאס, די גמרא סנהדרין דף ק' איז שוין דא. למעשה די גמרא אז מ'קען גמרא ברענגט נארישע זאכן וואס שטייט דארט און מיינען מיט דעם וויל מען מסביר זיין וועגן דעם איז נישט געווארן אנגענומען אבער אבער דאס איז שוין אסאך שפעטערע הסברים אויף פריערדיגע זאכן און למעשה למעשה זאגט די גמרא אבער מ'קען ארויסנעמען פון דעם גוטע זאכן גוט מיר זעהן די גמרא סנהדרין דארט דארף מען אריינגיין פונקטליך אין די גאנ דארט קען מען אביסל מער אריינגיין וואס איז די כתבי וואס זענען די ספרים חיצונים וואס איז די כתבי הקודש וועלכע זאכן יא וועלכע זאכן מעג מען נישט על כל פנים. איז איז דאס איז די איז די גמרא גייט יעצט ברענגען בעצם וואס וואס אונז גייען מיר זעהן איז בעצם פון ספר בן סירא וואס ס'זעהט אויס אזוי זעהט עס אויס ווי ס'זעהט אויס ווי ווי די ס'איז א שטיקל פיוט אזוי ווי וואס אין ספר וואס שטייט אין ספר בן סירא וואס ס'זעהט אזוי זעהט עס אויס ווי ס'איז בעצם א פירוש אויף די פסוק אין משלי פון כל ימי עני רעים, ס'איז א פירוש אזוי ווי ס'איז מסביר מער די פסוק פון כל ימי עני רעים, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כתוב בספר בן סירא כל ימי עני רעים, און בן סירא אומר נישט נאר די ימים פון די עני איז רעים נאר אפילו אף הלילות, עס איז זייער שיין, כל ימי חייך, יא, ס'איז אינטערעסאנט אז פארקערט דו זאגסט יעצט אז די מקור פון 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 נאכאמאל זאג ימי חייך כל ימי חייך סאו זייער שיין סאו בעצם זאגסטו אז די די גמרא איז א דרש פון די צייטן פון די תנאים יא און דו זאגסט אז בעצם אז מען זעט שוין די גאנג פון דרש'ן אזוי אין ספר בן סירא. און דארף מען פארשטיין פארוואס עד שדרשה בן זומא, וואס האט געדארפט עד שדרשה בן זומא, ביז יעצט מיינט מען אז בן זומא מחדש געווען די סארט מין וועג פון דרש אויף כל ימי חייך, יעצט האבן מיר שוין בן סירא, דאס איז געווען די שאד, מען האט עס ווייל מען האט עס נישט גענומען אין די כתבי הקודש, מען האט עס אזוי אוועק געלייגט האט מען עס פארגעסן, האט נישט געוואוסט די זאך, ביז בן זומא איז געקומען, בן זומא האט מגלה געווען, בן זומא האט מגלה געווען די סארט מין וועג פון דרש, וואס? וואס זאגסטו? אדער אפשר בן זומא געהאט א ספר בן סירא האט ער זיך פון דעם אויסגעלערנט די כל ימי חייך. געוואלדיג. אקעי. איז כתב ספר בן סירא כל ימי אנו רעים איז בן סירא אומר אף הלילות. פארוואס? ווייל בשפל גגים גגו ווייל די עני זיין דאך איז נידריגער פון אלע אנדערע דאך אלע אנדערע דעכער ער האט נישט קיין געלט צו האבן א הויכע דאך ממילא וואס קומט אויס ממטר גגים לגגו. אז ווען ס'איז פאלט ווען ס'רעגענט ווערט אלעס אויסגעגאסן אויף זיין אויף זיין דאך סאו אפילו ביינאכט האט ער נישט קיין מנוחה. און נאך א זאך ברום הרים כרמו זיין כרם געפינט זיך די העכסטע פלאץ אויפן בארג וואס איז פלאץ איז דא שטיינער מיט סלעים ווייל ער האט נישט קיין געלט צו קויפן מער אזא שיפערע פלאץ וואס איז וואס איז גוטע קרקע ממילא מעפר און נאך א זאך וואס געשעט מעפר כרמו לכרמים אז ווען ער ברענגט זבל צו מדשן זיין זיינע פעלדער איז דער ווינט צושריקט עס אראפ צו די בקיצור די פוינט איז ארויסצוברענגען איז אז ווען ס'גייט נישט גוט פאר איינעם גייט עס נישט גוט עד הסוף, מ'זאגט אזוי ווי ס'איז אזא מין איידיע, און ס'אינטערעסאנט איז אבער איך די אינטערעסאנטע זאך איז אז ס'בעצם מיינט זאגן איינער וואס דפוק איז איז נארמאל ווער ס'איז דפוק ווערט אינגאנצן ווערט אינגאנצן דפוק ווי מ'זאגט אזוי ווי און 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 דאס נאך ס'זעהט אויס אביסל ס'זעהט אויס אביסל ווי. ווי ס'איז אזא ס'איז אזא יומער דזשאוקישע מין ניגון געווען ווייל ווייל ס'זעט אויס ווי א ניגון ס'זעט נישט אויס ווי סתם א קוק קוק די ניגון מ'דארף נאר האבן די טאן אבער ס'איז אזוי בשפל גגים גגו ממטר גגים לגגו ברום הרים כרמו מעפר כרמו לכרמים ס'זעט אויס דא מער אזא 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 יומערישע מין פיוט אזוי ווי חוזק צו מאכן פון די עני איך ווייס נישט פונקטליך וואס איז די האט געדינט די זאך אבער על כל פנים. איז דאס איז געקומען אזוי ווי דרש'נען און מער מפרש מער אויסברייטערן די ווערטער פון שלמה שלמה המלך פון כל ימי עני רעים. אקעי פיין. איז דא גייען מיר יעצט אריבער פון צו האבן געהאט די סוגיא פון שושבינין די סארט מיני מתנות, גייען מיר יעצט אריבער צו די סוגיא פון סבלונות. סבלונות. וואס איז סבלונות? סבלונות סבלונות איז אז אז אונז ווייסט מען דאך אז. אז די בימי חזל איז געווען קידושין אדער ווי מ'רופט צום אירוסין אדער מ'רופט צום קנין איז געווען געמאכט אין איין זמן און נאך נאך א פיריעד פון א זמן וואס מ'זעט אנפאנג פון כתובות ווי לאנג דעמאלטס איז די פיריעד פון די נישואין יא פון נישואין מיינט אריינגיין נכנס לחופה יא איז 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 איז. איז די זמן וואס איז געווען אין ביטווין, יא, וואס מען געבט א זמן אין ביטווין ווייל אזוי ווי איך האב געזאגט נעכטן גערעדט, ס'דארף ס'דויערט צייט צו פראסעסן די זאך וואס זי איז זיך מנתק פון די בית אבא און נאכדעם דארף זי יעצט אריינגיין אין א נייע פלאץ, אזוי ווי אין א געוויסע וועג די מורנינג אין א געוויסע סארט מין וועג אפילו, ס'איז דא די זאך אין ביטווין, קודם דארף מען זיך מנתק זיין פון די פעסט ביז מען קען אנקומען צו די, די זמן אינמיטן איז זייער א אינטענסיוו און א וויכטיגע צייט אזוי ווי. און די זמן איז אויך א צייט וואס מען שיקט סבלונות אהין און צוריק, און און די ריזען פון סבלונות איז קודם כל בראש וראשון איז אז אזוי ווי די גאנצע שידוך איז ארום מער עקאנאמיקעל חשבונות ווי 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 פערסאנעל קשר'ס און מער די צוויי משפחות און אסאך מאל כדי צו באלאנסירן צו זיין בעלענסד אזוי ווי די געשעפט דארף מען דא צושטופן סבלונות פון דא סבלונות פון דארט יעדער איינער לויט וואס ער האט געברענגט צום טיש ס'איז איווענען אוט אזוי ווי זאל זיין איקוועל די שידוך זאל זיך לוינען די שידוך ווייל שידוך דעמאלטס מיינט נישט צו זאגן אז ס'איז דא דא עפעס אן אהבה צווישן א מאן און א פרוי וואס זיי ווילן חתונה האבן ווייל דעמאלטס קומט דארף מען גארנישט מאכן בעלענס און אהבה האט נישט קיין גבולות יא. ממון חשבונות האט גבולות יא, איז אבער אבער דאס איז נישט די דאס איז נישט די דאס איז נישט די די מבנה פון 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 און און וואס די מערידזש איז נישט געבויט אויף יעצט אוודאי נישט דא צו רעדן חזל זענען מעודד די אהבה צווישן א מאן און א פרוי אבער דאס איז ווייל ווען ס'איז דא אהבה. איז עס מאכט עס אז די קאפל זאל בלייבן, סאו די גוטע די הסכם וואס מ'האט געמאכט פון די צוויי משפחות עט זיך ווייטער האלטן, זאגט אזוי ווי ס'איז א גוטע וועג א דבק זאל זיך האלטן, אבער נישט דאס איז די דפוס וואס זיי קוקן עס אן, די דפוס פון מערידזש איז נישט אנגעקוקט אלס א אלס א אלס א אלס א טול פאר די אהבה, אוודאי אוודאי איז אהבה וויכטיג ווייל אהבה גייט זיין די דבק וואס גייט האלטן ווייטער די די זאך, ס'איז נישט אז מ'קומט ממילא די וויכטיגקייט איז נישט צו זיין געטשוזן באהבה, די אהבה וועט קומען שפעטער, אבער ס'איז וויכטיג די אהבה, זיי מאכן נישט אוועק די אהבה, נישט האלטן נישט, זיי האלטן זיך, פארוואס? ווייל דאס גייט האלטן ווייטער אן די אינסטיטושען, און נישט וועט זיך עס נישט האלטן ווען מענטשן וועלן זיך נישט ליב האבן, יא, אבער נישט דאס איז די זאך וואס אונז זוכן מיר דא, נישט דאס איז די ציל וואס מען זוכט דא, יא, איז איז אונז זוכן מיר דא די דיעל, צו די דיעל שטימט צו די דיעל שטימט נישט, יא. און און מען זוכט דא וואס וואס זאגט די עולם נו ס'איז א פאסיגע שידוך? אקעי ער איז מער א חשוב'ע משפחה און ער האט אביסל מער געלט, ער האט א מער חשוב'ע משפחה און ער איז א תלמיד חכם, אקעי אבער ער האט געלט, אקעי די געלט איז משתין, דאס איז די סבלונות, די געלט איז משתין, אקעי מען מאכט עס ס'ווערט געבעלענסט, מאכט סענס, די שידוך מאכט סענס, ווען נישט דען וואס וואס זאל זיך משדך זיין מיט אים, ניין ער האט געלט, אקעי פיין בסדר, דאס איז די דאס איז די סבלונות'דיגע די וועג צו פארשטיין עכט וואס סבלונות איז אין אונזער וועלט אבער ווי אונז לעבן אבער אונז ביי אונז זעמיר כאילו אין א געוויסע וועג אונז לעבן נאך אין די סארט מין דפוס יא איז וואס? יא יא. איז דאס איז סבלונות בראש וראשון אבער אזוי ווי איך זאג אזוי ווי איך האב געזאגט די סבלונות בראש וראשון איז צו בעלענסן אבער אוודאי איז אין סבלונות אויך געלעגן נישט נאר די מאטעריאליסטיק פארט דערפון ארויסצונעמען פון דעם וואס איז דאס בראש וראשון איז ווער ס'קוקט אלע מקורות זעט אז דאס איז בעצם די משמעות, אבער נישט נאר בראש וראשון צו מאכן די באלאנסירן די זאל זיך לוינען די געשעפט אזוי ווי פון די צוויי משפחות, באט פארשטייט זיך ס'איז אויך געלעגן דעם צו אויפצואוועקן אן אהבה און שאפן אן אהבה און א חיבה צווישן די נייע די נייע ארוס וארוסה, יא די ארוס וארוסה, ווייל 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 אזוי האט מען געזאגט, נישט אפילו אפילו די וועג ווי זיי האבן זיך געקענט איז נישט דורך אהבה, אבער אהבה איז זייער וויכטיג ווייל דאס איז איינע פון די זאכן וואס גייט אנהאלטן אז זאל זיך האלטן די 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 זאל זיין א קשר של קיימא יא, איז דארפסטו האבן די אהבה, ווייל נישט דעם וועט עס צופאלן יא, איז זיכער אז ס'איז געווען אויכעט ראמענטיקיזם און אויכעט אין די שיקען די. מתנות און זאכן, און טאקע, און טאקע א חלק פון דעם האבן געשמועסט האט מען געשיקט מער מאנעטערי זאכן, אבער א חלק פון דעם האבן אויך געשמועסט זאכן וואס האט געהאט אין זיך ראמענטיק סימבאלן האט עס געהאט, ווי די מדרש אין שיר השירים, אין שיר השירים רבה, קאפיטל ד' פסוק כ"ה, דרש'נט אויף די פסוק, פרק ד' פרק ד' פסקה כ"ה, דרש'נט אויפן פסוק אין שיר השירים קאפיטל ד' פסוק י"ג, שלחייך פרדס רימונים, זאגן זאגט די מדרש שלחייך דומה לפרדס רימונים, לשון בני נש, די לשון פון מענטשן איז, שלחייך מיינט מה שלח פלוני לארוסתו, וואס האט וואס האט אים יענער געשיקט פאר זיין כלה? רימונים, ער האט געשיקט רימונים, שלחייך פרדס רימונים, מען זעט אז וואס אז ער ער איז מפרש, די דרשן איז מפרש שלחייך מיט אזוי ווי. אזוי ווי וואס ער געשיקט אזוי ווי געשיקט אזוי ווי און ער געשיקט די סבלונות וואס אונז רופן בלשון חכמים סבלונות און בלשון די שיר השירים איז עס שלחייך יא און און וואס זאגט מען וואס די קאמאן זאך וואס א חתן שיקט פאר די כלה וואס איז א קאמאן סבלונות די חתן שיקט פאר די כלה און דעם זאגט מען אז די קאמאן זאך איז ער שיקט רימונים אזוי ווי מ'שמועסט זיך יעצט אז פארשטייט זיך אז דא רעדט מען דא רעדט מען פון די סוג סבלונות וואס איז נישט די מאנעטערי זאך וואס דאס איז בעצם א גרויסע פארט וואס די סבלונות קומט, פונקט ווי די פונקט ווי די שושבינין קומט פאר דעם פאר די צו דעקן די זאך איז דאס א חלק זאך קומט פון סבלונות, די שושבינין קומט פון די דרויסענדיגע מענטשן און דאס קומט פון די אינעווענדיג פון די שטוב פון די פון די צוויי משפחות אליינס נישט פון די פריינט פון דרויסן יא, דאס איז די חילוק פון סבלונות מיט שושבינין, אבער. אבער אבער חוץ דעם האט געזאגט ס'ליגט אויך אין דעם, אוודאי איז אויך געווען געשיקט אזוי ווי אונז שיקט מען היינט א חתן כלה, מען שיקט א בעכער, מען שיקט א מען שיקט א שיינע זאך, איז דעמאלטס האט מען געשיקט א רימון, און איך מיין ווייל די רימון האט אין זיך כמה וכמה סימבאלישע זאכן וואס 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 איז פאסיג פאר די פאר פאר א חתן און א כלה, קודם כל קודם כל דאס נאך די די רימון איז אין די תורה. איז איז ווערט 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 אראפגעלייגט ווי א סמל פון מלכות פון מלכות, און מען זעט טאקע אויף די אויף די אויף די בגדי כהונה איז זאלסטו מאכן רימוני תכלת וארגמן, מען זעט אז דאס איז א סמל פון מלכות פון יוקרה, ס'איז שיין ס'האט אזא שטיקל קרוין אזוי ווי יא, און דאס איז א זאך וואס מען האט געלייגט אויף די קלייד די בגדי כהונה. איז מיין איך איז קודם כל איז דאס איז קודם וואס איז מלכות ווער איז דא מלכות? סאו מיט דעם וואס איך האב געזאגט אז דא איז ראמענטיק וועט מען שוין זעהן אבער ס'איז אויכעט בסדר איך האב דיר זייער ליב אבער איך בין דער מלך אזוי ווי כאילו דו גייסט יעצט אריין אין מיין מלכות גייסטו יעצט אריין אקעי דאס איז דאס מיין איך איז א שטיקל קען זיין א שטיקל רמז חוץ פון דעם אין די אין די גריק קולטשור איז רימון איז א סמל פאר די די פאר אויף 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 די איל הפריון דער וואס איז אויף די אויף די פריון און און אויף די רבייה פון מענטשן יא און רימון האט א געוואלד פון זרעים אזוי ווי אזוי ווי סידס און זאכן און ס'איז זייער אסאך יא און ממילא ס'איז מסמל געווען פריון אזוי ווי יא. און און ממילא מיין איך דאס אויך צו זאגן כאילו איך האב געקויפט דיין כח כח הפריון וואס דו האסט יא סאו זאג איך עס איז אויך א נאך א סמל וואס ס'מיינט זעמיר יעצט מסביר און א טקס איז א געוויסע וואס מ'גיבט וואס מ'שיקט איז א געוויסע האט א געוויסע סמלים אין דעם ס'איז נישט נאר ס'איז נישט ס'איז האט ס'איז ס'איז נישט נאר די אינסטרומענטלקייט וואס נעמט פון דעם ס'איז א געוויסע סמליות וואס ס'האט ס'האט אין זיך דאס ס'האט אין זיך אויכעט אז ס'האט אין זיך אויכעט און די אמת איז די זאך אז. אז די רימון זעהט מען אז א זאך פון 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 די די הרביע פון די מענטש, די פריה ורביה פון די מענטש, ווייל די רימון איז אויכעט האט זייער אסאך יא, און וועגן דעם טאקע האבן די גאונים געזאגט אז ווען מען נעמט ראש השנה ביינאכט די רימון זאל מען זאגן ירבה זכותנו כרימון, און דאס זעהט מען שוין זעהט מען שוין בעצם אין די גמרא אין דף ו', די גמרא זאגט אז. אז א פושעי ישראל זענען מלאים מצוות כרימון, יא, רימון, ווייל אפילו די פושעי ישראל זענען מלאים מצוות כרימון, יא, דאס וואס די רימון סימבאליזירט. אין ארץ ישראל איז געווען אסאך רימונים, מיט דעם זעט מען אסאך נחלות אין די תורה ווערט אנגערופן אין רימון, אסאך פלעצער אין יהושע ווערן אנגערופן רימון, גת רימון, רימון פרץ. און ס'איז דא פלעצער ווערן אנגערופן רימון. איז סלע רימון איז זעט אויס אז רימון איז געווען א פרי וואס איז געווען אין ארץ ישראל, און טאקע רימון איז אויכעט ווייזט אויך אויף שפע, אין די תורה זעט מען רימון ווייזט אויך אויף שפע, ווייל דאס איז איינע פון די שבעת המינים שנשתבחו אין ארץ ישראל כאילו, ס'איז איינע פון די חשוב'ע מינים, און טאקע די מרגלים ברענגען א רימון צו קענען ווייזן יא, איז דאס אויך א זאך וואס מ'וויל, מ'וויל דא מסמל זיין שפע, זאל זיין שפע צווישן אונז ביידע, מ'זאגט אזוי ווי. אבער צום לעצט, רימון איז אויכעט, רימון איז אויכעט א משמעות איז אויף אהבה, די פסוק זאגט אין שיר השירים, כחוט השני שפתיך ומדבריך נאוה, כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, שלחיך פרדס רימונים ופרי מגדים, שיר השירים ז' י"ג, נשכימה לכרמים נראין פרחי הגפן פתחי הסמדר הניצי הרימונים שם אתן את דודי לך. אדער די פסוק אין קאפיטל ח' פסוק ב', אנהגך אביאך אל בית אמי תלמדני אשקך מיין הרקח מעסיס רימוני, סאו זעהט אויכעט אז ס'איז אויך מסמל אהבה, און דאס איז קען זיין דאס איז נאך א נקודה האבן געזאגט פארוואס וואס מ'שיקט א רימון, יא אזוי ווי די גמרא זאגט דאך אויף אויף די גמרא זאגט דאך אויף רבי יוחנן, אונז האבן געהאט דא בבא בתרא איינער אז איינער וויל זעהן די יופי פון רבי יוחנן, איז א חלק פון די זאך איז געווען ער זאל נעמען אויך די רויט פון א רימון, ס'איז געווען א חלק פון די יופי, וואס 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 איז נאך א נקודה וואס רימון האט מסמל געווען יופי, יופי, יא איז אויך א חלק פון די זאך, סאו איך מיין ס'איז טאקע זייער סימבאליש אז די רימון זאל זיין די זאך וואס מ'שיקט אויף סבלונות, אקעי, שוין. די משנה גייט יעצט דן זיין, אזוי ווי מ'האט געהאט פריער, וואס טוט זיך מיט סבלונות וואס מ'האט געשיקט. וואס איך האב די מנהג איז אז וואס אז מען שיקט עס אז מען שיקט עס נאך די קידושין, און וואס געשעט אויב צום סוף האבן זיי נישט חתונה געהאט, סוף האבן זיי נישט חתונה געהאט, און די שאלה איז וואס מען דארף ריטורנען, יא וואס מען דארף ריטורנען, וועלכע זאכן זאגט מען אז בסדר ס'האט געהאט א משמעות און ס'בלייבט שוין דארט און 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 אקעי עס איז שוין שוין אנריווערסעבל, און וועלכע זאכן זאגט מען דארף מען ריטורנען, און בעצם וואס איז די וואס איז די זאך. ס'איז תלוי אין אומדנות, יא? בקיצור, דאס שטעלט מיר אוועק, וואס זענען די אומדנות, וואס איז די מנהגים, וואס איז די אומדנות אין אויף אזעלכע מתנות, וועלכע דארף מען יא, אזוי ווי ווען ליידער ווען אמאל טוט מען זיך אפ א שידוך און מען דארף מען מאכט חשבונות וואס געבט מען יא צוריק, דא זאכן וואס מען געבט נישט צוריק, יא וועלכע זאכן כאילו, און און פארשטייט זיך ס'איז מער א ארעמע סאסייעטי פון אונז, סאו ס'איז דא מער עקסטענסיוו דיונים אויף מער קלענערע זאכן וואס ביי אונז וואלט נישט געמיינט אזא גרויסע משמעות. איינע פון די זאכן וואס איז געווען איז, רשב"ם ברענגט ארויס, אז ס'איז געווען א מנהג, זאגט רשב"ם, דאס איז געבויט אויף אויף משניות'ן אין קידושין, אז שלח ס'איז געווען מנהג חתנים לאחר קידושין למחרת שולח לבית חמיו לכבוד אשתו. די רשב"ם זאגט למחרת, כ'ווייס נישט ווי די רשב"ם נעמט למחרת, אבער על כל פנים, עס מיינט זאגן אין די תקופות, אין די period צווישן אירוס, למחרת שולח לבית חמיו לכבוד אשתו תכשיטין ומיני פירות וכדי יין וכדי שמן, יא? דרך אגב זאלסט וויסן תכשיטין מיינט נישט ווען חז"ל מיינט נישט תכשיטין וואס אונז מיינט תכשיטין, ס'מיינט אויך תכשיטין אבער תכשיטין קען אויך מיינען, בעיקר מיינט תכשיטין מיינט makeup מיט זאכן מיט cosmetics okay? איז. אבער ס'מיינט אויך תכשיטין אויך שוין. אבער תכשיטין ומיני פירות וכדי יין וכדי שמן ופעמים אוכל שם עמהם. איז דא אמאל וואס ער עסט צוזאמען מיט זיי, ווען ער קומט מאכט מען א סעודה לכבוד אים, דאס הייסט א סעודת סבלונות ווערט עס אנגערופן, okay? און דאס איז א, זאגט די משנה אזוי, השולח סבלונות ווער מאכט די סעודה מיט זיי? דאס איז די סבלונות אדער די חתן? די כלה געפינט זיך נאך בבית אביה, יא, ווייל די נישואין איז ווען ס'קומט אריין בבית פון די בעלה. און די חתן שיקט סבלונות, און די כלה, און די כלה, און די, און די, עס איז דא אמאל וואס די כלה לאדנט איין פאר א סעודה, ווערט אנגערופן סעודת סבלונות, און די חתן עסט יעצט, די חתן עסט, די חתן, מען זעט קלאר אין חז"ל אז די חתן און כלה האבן זיך געוויזיטעט, יא, מען זאגט, אונז זאגן אז די גאנצע וועג ווי אונז טוען מיר שידוכים און זאכן, איז בעצם אזוי ווי חז"ל האבן געטון שידוכים, אזוי ווי איך האב געזאגט קלאר, אין א געוויסע וועג איז עס. איז אן אינטערעסאנטע זאך, יא, but איך זאג נאר דאס איז די וועג, אונז אונז גיימער אין די דפוס, אבער אין די דפוס פון חז"ל, איך רעד נישט וואס איז געווען אין יהודה, אבער איך רעד וואס איז געווען אין גליל, ס'איז געווען מער די פרומערע פלאץ, איז אבער מ'האט זיך געטראפן, ס'איז געווען סעודות, מ'האט געגעסן, מ'האט געגעסן, מ'איז געגאנגען ברענגען מתנות, יא, נאר וואס דען, מ'האט געהאט א period פון צייט ווייל, okay, וועט איינער ענטפערן, פארשטיין, ער האט דאך שוין געהאט קידושין, אבער פונקט פארקערט, איך מיין מ'האט דאך אויך אבער גע'אסר'ט צו גיין וואוינען, ווייסט וואס איך מיין, okay, איז למעשה. איז מ'קען נישט אנקוקן קיין שום וועג נישט די זאך אז מען האט חתונה מען קען נישט אויפהייבן קיין טעלעפאן call איינמאל א וואך און זאגן א גוט שבת גייסט מארגן גייסט מארגן גייסט גייסט נאכן חתונה טון איך פארשטיי נישט די זאך נו. נישט פון דאס האב איך גערעדט. פארשטייט זיך איך רעד נישט אויב צדיקים זאגן אנדערש איך רעד וואס איך טראכט נו. נישט פון דאס האב איך גערעדט. נו. איך ווייס נישט וואס דו האסט יא גערעדט. זיך טרעפן. Okay בסדר נו. איז איז אויף דעם זאגט שטייט אזוי שטייט אז. אז השולח סבלונות לבית חמיו, און איז אמאל פלעגט ער עסן דארט, השולח סבלונות לבית חמיו, און נאכדעם האט ער און נאכדעם האט ער גע'גט זיין כלה, אדער איינער פון זיי איז געשטארבן, און יעצט בעט ער, אדער זיינע יורשים, ווען ער איז געשטארבן, זיי בעטן צוריק די סבלונות, איז שלח לשם מאה מנה, אפילו געשיקט א מתנה וואס איז ווערט מאה מנה, ואכל שם סעודת חתן אפילו בדינר אינן נגבין. אויב ער האט געגעסן דארט די סעודה, זאג איך אז דעמאלטס קען ער נישט return ען, ווייל בעצם די סעודה איז געווען די exchange, איז די exchange געווען פאר די סבלונות, די סעודה איז געווען די exchange פאר די סבלונות, כאילו ער האט שוין באקומען זיין payment פאר די סבלונות אזוי ווי, יא? די רשב"ם, קיצור די רשב"ם, אינן נגבין אם מת או שמתה היא או שחזר ורוצה לגרשה שמחמת חיבת שמחת אכילה שאכל ושתה עמהן מכר סבלונות אסור לבלות, יא? באלד זעהן וואס רשב"ם מיינט זאגן אסור לבלות, באלד מסביר זיין די ווערטער, but על כל פנים, דאס איז אז ער איז מוחל אז די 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 כ'מיין צו זאגן אז דאס איז די deal אזוי ווי מיר זעהן טאקע זעהן טאקע און טאקע שטייט טאקע אין ירושלמי אז ירושלמי זאגט דא אז איינער האט אנגעווארענט יענעם זיין ווייס זיין זיין חבר ווייס זיין חתן זאלסט נישט עסן דארט די סעודה ווייסט איך מיין דאס עסן די סעודה נאך נאך וועסטו פארלירן געלט אזוי ווי עס נישט דארט די סעודה יא. און דאס איז די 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 נפתלי פרעגט גוט, וואס וואס איז דאס? איז א מתנה? איז א תנאי? א מתנה על תנאי? וויאזוי איז מען מגדיר די זאך? איז איינע פון די גרויסע שאלות וואס ראשונים מוטשען זיך וויאזוי איז מען מגדיר די זאך, שוין שפעטער רעדן וואס די הגדרה דערפון איז, but על כל פנים דאס דאס איז למעשה די הלכה אז אפילו וויאזוי ווילסט אנרופן, ס'דא א אינדענע אז אויב אז אז אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס וויל איך עס צוריק האבן, יא פונקטליך וואס די הגדרה פון דעם איז, יא, איז טאמער ער וועט גיין עסן די סעודה, עסט ער נישט די סעודה קען ער צוריק בעטן. יא, שוין זען די משנה ווען יא ווען נישט, אבער על כל פנים דאס איז זיכער אז אז ווען ער עסט די סעודה גייט ער דא פארלירן עפעס, יא. און ס'איז דא א פרייז וואס מ'צאלט אויף דעם, יא, יא אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז דא א פרייז וואס מ'צאלט פאר די date, נישט plain א, נישט plain אז די עסן סעודה, די עסן סעודה איז נישט equivalent צו די עסן וואס ער ברענגט, יא, ער האט דאך געברענגט א שיינע זאך, אבער ניין, אבער די זאך וואס ער באקומט צוריק, יא, איז איז די זאך וואס ער באקומט צוריק איז איז אסאך ווערד, איז אסאך ווערד. און טאקע שטייט אין ירושלמי חד בר נש שלח לארוסתו סבלונות מרובין, ירושלמי פרק ט' הלכה ג', אמר ליה קרוביו האבן זיין קרובים געזאגט לא תטעום מן טעמם כלום, זאל זיי גארנישט טוען פון דארט, אזל ולא שמע להון ואכל ונפל בית וזכה בכולהו. זאגט ער, ער האט נישט אויסגעהערט און און ס'איז געפאלן א הויז און אזוי טאקע האבן זיי זוכה געווען אלעס, זיי האבן נישט געדארפט צו ריטערנען ווען נישט וואלטן זיינע יורשים דער ארויסברענגט ס'איז נישט ווייז יא, אבער טראכט אריין טאמער מ'זאגט דאס פאר א מענטש, דאס זאל איך ארויסברענגען, דאס איז נישט קיין רילעישאנשיפ ס'איז געבויט אויף אהבה, שטעל דיך פאר אז ער קומט צו די דעיט אבער ער גייט נישט וועלן עסן דארט ווייל אויב יא ווייל ער האט מורא ס'וועט זיך נישט אויסארבעטן. פון דא קען נישט געשאפן ווערן קיין גרויסע, מיט די רימונים וואס מען שיקט, יא? ווייסט וואס איך מיין? לאמיר זיך נישט פאפן, יא? אקעי, פיין. יואלי איז נישט מסכים אביסל צו דעם זעה איך. אקעי, פיין. זאג די זאך. שוין. זאגט די משנה, השולח סבלונות לבית חמיו, יא, איז שלח לשם מאה מנה ואכל שם סעודת חתן אפילו דינר, אינו נגמר, לא אכל שם סעודת חתן, אויב האט נישט געגעסן, הרי אלו נגמר קען ער יא מאנען. שלח סבלונות מרובין שיחזרו עמה לבית בעלה, איז דעמאלטס הרי אלו נגמר. סבלונות מועטין שישתמשו בהן בבית אביה אין נגמר. נאך וואס שטייט אין די משנה? די משנה זאגט נאך א חילוק נוסף די דין פון סבלונות. אויב ער האט געשיקט סבלונות מרובין איז דעמאלטס שיחזרו עמה לבית בעלה. אז דאס הייסט אין אנדערע ווערטער אז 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 עס זאל ס'איז פשטות ס'איז מרובין אז עס זאל קענען אפילו בלייבן לבית בעלה טייטש איז נאכן מערידזש יא און למעשה האט ער זיך גע'גט איז ער געשטארבן הרי אלו נגמר דאס קען מען גיין צוריק נעמען סבלונות מועטין שישתמש בבית אביה אין נגמר ווייל דאס זאגט מען דאס איז נישט מיט א אומדנא קיצור אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס די קשר דארף מען נישט באצאלן פאר דעם יא דאס איז וואס שטייט אין די משנה. למעשה איז נישט קלאר אין די משנה וואס מיינט סבלונות מרובין און סבלונות מועטין איז למעשה לאמיר זעהן וואס דער רשב"ם איז מסביר ווייל ס'איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים און זענען מסביר וואס דער רשב"ם איז מסביר. סאו אונז האבן געלערנט אין די משנה די דין פון סבלונות און אונז האבן געזאגט סבלונות איז מתנות די חתן שיקט פאר די בית חמיו. און תכשיטין און מיני פירות, איך ווייס, און די גמרא דן וואס טוט זיך א אופן וואס ער איז געשטארבן, זי איז געשטארבן, אדער צוריק געצויגן, צו מ'איז גובה צו נישט, צו מ'דארף עס צוריק געבן צו נישט, איז למעשה זאגט די משנה ס'דא פעלער וואס יא, ס'דא פעלער וואס נישט, און למעשה אזוי, די דין פון סבלונות בעצם האב איך שוין געהאט אין דף קמ"ה עמוד א', דארט איז געשטאנען, ווער ס'געדענקט, דף קמ"ה עמוד א' איז געשטאנען, איז געשטאנען. שטאנט עס אויף אזוי, רבה ורב יוסף אמרי תרוייהו מהרי הדרי, קידושין לא הדרי, מהרי הדרי, וואס מיינט מהרי הדרי? דער מוהר גייט צוריק, זאגט דער רשב"ם, מהרי הדרי ששולח אחר קידושין, והן סבלונות, והן סבלונות, יא, דאס זענען סבלונות, יא, דרך אגב, דאס מיינט נישט מוהר פון די תורה, דאס איז א נייע מין מוהר, וואס, א נייע מין מוהר, דאס איז נישט די מוהר פון די תורה געבט מען פאר די טאטע, אבער דאס איז אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי. איז די מוהר פון די תורה געווארן ריפלעיסד מיט א כתובה, אבער די מוהר אין די לשון חז"ל מיינט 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 טאקע מתנות, יא מיינט מתנות יא. על כל פנים, איז דער רשב"ם זאגט לכאורה, דאס איז דאך די משנה שפעטער, סבלונות, וואס איז די זאך פון ונראה בעין דתרי גווני נינהו מהרי וסבלונות, זאגט ער, וואס דארף מען, ווייל ער זאגט בעצם די זעלבע פסק שטייט שפעטער אז סבלונות גייט צוריק, ביי אונזער משנה. דהא גבי סבלונות נמי הכי פסקינן לקמן גבי מתניתין סבלונות דתרי זימני למה לי אלא מאי ויש לומר דמוהר הוא ממון שמגדיל מעתה בימי אירוסין שכותב כתובתה כשתנשא לו להכי מקרי מוהר דהיינו אז דער רשב"ם זאגט אז מוהר איז געלט וואס ער מקדים און פאר מען שרייבט די כתובה סבלונות איז ווען מען שיקט שוין מתנות בזמן האירוסין יא און כ'ווייס נישט וואס ער מיינט זאגן. פאר מען שרייבט די כתובה, וואס מיינט ער צו זאגן? פאר פאר די נישואין? צו ער מיינט מיינט פאר מען שרייבט די שטר פסוק? איך בין נישט זיכער וואס ער מיינט צו זאגן, כ'מיין ס'איז א אייגענע חילוק וואס רשב"ם מאכט מיט מוהר מיט סבלונות. אקעי. למעשה, די עיקר דין המשנה, די משנה מאכט א חילוק ווען ער האט געגעסן צו ער האט נישט געגעסן, און די סיפא די משנה מאכט א חילוק צו די סבלונות זענען מרובים צו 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 דעמאלטס בכל מקרה מאנט מען איין, ווען די סבלונות זענען מועטים דעמאלטס מאנט מען נישט איין. פארשטייט זיך דארף מען מסביר זיין וואס איז די עיקר חילוק פון די משנה וואס מיינט מרובים מועטים. אבער אבער איז אזוי די רשב"ם לערנט אז די פשט אזוי די חילוק אין די משנה איז וואס די חתן האט געזאגט. די רישא רעדט מען ער האט גארנישט געזאגט ער האט נישט מגלה דעת געווען וויאזוי ער וויל זעהן די מתנות יא צו ס'איז נאך אפן אז מ'דארף נאך ריטורנען טאמער ס'ארבעט זיך נישט אויס. ממילא איז דא דא א חילוק אויב ער האט געגעסן סעודת חתן אדער נישט געגעסן סעודת חתן. מה שאין כן די סיפא לערנט די רשב"ם אז די סיפא רעדט מען ער האט מפרש געווען דעתו. סא סיפא מיינט צו זאגן די חלק וואס הייבט זיך אן שלח סבלונות מרובים, שוין מסביר זיין. אבער די רישא רעדט מען ער האט גארנישט מגלה דעת געווען, דעמאלטס איז דא די נקודה צו אכל צו נישט אכל. און די סיפא, די סיפא רעדט מען ווען ער האט יא מגלה דעת געווען. דהיינו, רשב"ם לערנט אז. אז די משנה, די דין פון די משנה רעדט מען ביי סבלונות העשויים לבלות, סבלונות העשויים לבלות, ס'איז א סבלונות וואס נישט קיין זאכן וואס איז נצחי'דיגע זאכן יא, ער געבט אים אזעלכע זאכן וואס גייען ווערן פארשימלט, עסן, טרינקען, אפילו קליידער קען הייסן אמאל עשויים לבלות, און פארוואס? ווייל אין די גמרא וועט מען זען א חילוק פון עשויים לבלות און אין עשויים לבלות, אבער די רשב"ם האלט אז אז די רשב"ם האלט אז די גמ' די משנה איז בכלל נישט עוסק אין די זאך פון עשויים לבלות אין עשויים לבלות, און ממילא די משנה רעדט ביי עשויים לבלות, די משנה רעדט נישט בכלל פון אין עשויים לבלות, דאס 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 איז אמת די פסק פון די גמרא שפעטער אויף דעם, אבער נישט אין דעם איז עוסק די משנה, אקעי? סא לויט די רשב"ם די משנה רעדט פון סבלונות העשויים לבלות, און ביי די סבלונות מאכט די משנה דריי דינים. מרובין מיינט לויט די רשב"ם מסביר אז ער האט מפרש געווען, ער זאגט בפירוש איך געב דיך עס על מנת אז אויב ס'וועט זיך נישט אויסארבעטן געב עס צוריק. זאגט דער רשב"ם וואס האט עס א קשר מיט מרובין? וואס איז א קשר מיט מרובין? ווייל בדרך כלל ווען מען געבט סבלונות מרובין איז די דרך צו מפרש זיין אז איך געב דיר די סבלונות נאר אז אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס וויל איך עס צוריק. אבער די עיקר נקודה אין די משנה איז זייער אינטערעסאנט ווי פשט די רשב"ם געבט אין די משנה און נישט מרובין, די עיקר נקודה איז ער האט מפרש געווען. אנדערש ווי די רישא האט נישט מפרש געווען סבלונות מועטין די רשב"ם איז פארקערט אז ער האט מפרש געווען אז בכל אופן געט ער עס אפילו ס'ארבעט זיך נישט אויס די מערידזש. וואס מיינט מועטין? ווייל ס'איז מועטין איז אורחא דמילתא, זייער אינטערעסאנטע פשט אין רשב"ם, אורחא דמילתא אז ס'גייט אים נישט אן צו ס'זאל יא זיין א נישואין נישט זיין א נישואין, יא? און ממילא איז אויב ער האט מפרש געווען אז ער וויל עס צוריק איז בכל אופן וועט מען גיין גובה זיין, און אויב ער האט מפרש געווען אז עס זאל בלייבן איז בכל אופן בלייבט עס, יא? און דהיינו אויב מ'האט נישט מפרש געווען, אויב מ'האט נישט מפרש געווען, איז דעמאלטס איז דא די חילוק צו ער האט יא געגעסן די סעודה אדער נישט געגעסן די סעודה, יא? אבער מה שאין כן, אויב איז ער מפרש געווען, איז פארשטייט זיך באופן מפרש זיין גייט עס לויט וואס ער האט זיך אויסגענומען, יא? איז א מינוט נאר. אקעי, איז כך או כך, דאס איז די מהלך פון די רשב"ם, אז די רשב"ם לערנט אז די חילוקים פון די משנה, איז אין די פירוש וואס די נותן האט געזאגט, וואס די חתן האט געזאגט, אויב ס'איז געווען סתם, אויב מפרש געווען להדיא. תוס' דינגט זיך אויף די רשב"ם, תוס' לערנט אז די סיפא וואס איז מחלק צווישן מרובים און מועטים איז בעצם די חילוק פון די גמרא פון עשויים לבלות און אין עשויים לבלות. לויט זיי די חילוק איז אין וועלכע סארט סבלונות, אויב ס'איז א דבר שדרכו להתקלקל און א דבר שאין דרכו להתקלקל. און לויט זיי וואס מיינט מרובים? מרובים מיינט זאכן וואס זענען אין עשויים לבלות, סא וואס איז די ריטב"א מסביר אז מרובה מיינט א זאך וואס דרכו להתקיים זמן מרובה, לאו דווקא ס'איז מרובה אין די כמות, ס'איז מרובה אין די איכות, יא, ס'האט א שימוש לזמן מרובה, און דבר שאין עשוי לבלות דאס הייסט סבלונות מרובים, יא, און סבלונות מועטים מיינט א זאך וואס איז האט א לאנג, עס האט א שארט, נישט אז ס'איז ווייניג, עס מיינט א שארט שעלף לייף, יא, איז אין זמן קצר. איז לויט דעם, די משנה רעדט נישט בכלל אין א אופן וואס איז מפרש געווען נישט מפרש געווען, דאס איז אלץ לויט די רשב"ם, רשב"ם איז א נייע פשט און ער זאגט טאקע מרובה מיעוט זייער אינטערעסאנטע פשט אין רשב"ם, לויט תוספות רעדט מען נישט מפרש געווען רעדט סתמא אזוי ווי אייביג, נאר וואס דען די משנה מחלק צווישן עשויין לבלות אין עשויין לבלות וואס באמת די גמרא זאגט די חילוק אז ביי אין עשויין לבלות גייט עס אייביג צוריק, אבער לויט רשב"ם די משנה רעדט נישט בכלל פון דעם, די משנה רעדט נאר פון עשויין לבלות, מה שאין כן לויט תוספות איז דאס דאס גופא איז די פשט אין די משנה. דאס איז דאם תוס' ערשטע פשט, תוס' האט נאך א פשט, על כל פנים, בכל אופן, דער רשב"ם איז זייער שווער, ווייל לכאורה אויב מען רעדט באופן וואס וואס ער וואס וואס ער האט אויסגערעדט, ער האט אויסגערעדט, יא ווי דער רשב"ם איז מסביר, פרעגט דער ריטב"א וואס דארף די משנה שרייבן דער דין, פארשטייט זיך אז מען רעדט אויס, יעדער מענטש רעדט אן זיין חבר און ער רעדט אויס, איז דער דין אזוי ווי ער האט אויסגערעדט, יא, אלע דינים, פארשטייט זיך וואס אלע דינים וואס מען דארף האבן איז ווען מען ווייסט נישט וואס ער וויל, אבער דארף מען אריינגיין וואס די עומק דעת פון א מענטש איז, וואס אונז זאל מיר אוועקשטעלן, אבער זאגט דער ריטב"א אבער באופן וואס מען, אבער על כל פנים למעשה דאס איז פשט אין די רשב"א, דאס איז פשט אין די רשב"ם, יא, די רשב"ם האלט נישט אזוי, האלט נאך אלץ דארף די משנה אויסרעדן, איך ווייס, קען זיין מען וואלט געזאגט אז ער מיינט נישט עס ערנסט, איך ווייס נישט פונקטליך, מען דארף אוועקשטעלן וואס די דינים זענען, אבער על כל פנים אזוי, דאס איז די רשב"ם'ס פשט, לאמיר גיין ווייטער די גמרא, זאגט די הייליגע. גמרא, אמר רבא האט רבא געזאגט, דאס שטייט אין די משנה אז אויב ער געגעסן, אויב ער געגעסן, אויב ער געגעסן אכל איז געשטאנען, אויף אויב ער געגעסן בשווי דינר, יא איז ער מוחל די סבלונות, איז דווקא ער געגעסן א דינר, פחות מדינר לא, ווייניגער דינר נישט. דארף זיין א סיגניפיקענט חשיבות אין א פארשען פון א דינר כאטש. זאגט די גמרא פשיטא דינר, דאן שטייט דאך די משנה דינר, כאילו וואס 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 קומט רבא, מהו דתימא הוא הדין אפילו פחות מדינר, הא קתני דינר אורחא דמילתא קתני, קא משמע לן זאגט רבא ניין די ווארט דינר איז מדויק. זאגט די גמרא אכל תנן, שטייט אין משנה האב איך געגעסן, זאגט די גמרא שתה, וואס טוט זיך האב איך געטרינקען א שיעור פון א דינר, צו מען מוחל צו נישט מוחל, יא, הוא תנן, ס'איז געשטאנען אויף אז אויב ער געגעסן, צו די חתן האט געגעסן איז ער מוחל סבלונות, וואס טוט זיך שלוחו מאי, וואס ער איז נישט געגאנגען אליינס ברענגען, ער איז געווען מער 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 חסידיש און ער האט געשיקט א שליח זאל אים איבערגעבן די מתנה. איז ממילא און דער שליח איז געגאנגען, דער שליח האט געהאט די דעיט מיט זיין כלה, דאס איז נישט געהאט קיין פראבלעם, אבי ער זיצט נישט דארט, יא, איז שליחו מאי, שם תנן, שטייט אז אויב ער האט געגעסן בבית חמיו, שיגר לו מאי, וואס איז די הלכה אויב ער האט נישט געגעסן בבית חמיו אבער די חם האט אים געשיקט, האט אים געשיקט האט אים געשיקט עסן, יא, תא שמע, דאמר רב יהודה אמר שמואל, מעשה באדם אחד ששיגר לבית חמיו מאה קרעונות של כדי יין וכדי שמן ושל כלי כסף ושל כלי זהב ושל כלי מילת. יא, איז ורחב בשמחתו, און ער האט געווען אזוי העפי אז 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 ער האט געקענט שיקן אזא שיינע מתנה צו די הויז פון זיין שווער, יא, מיט דעם וועט ער זיין זייער שיין אנגעקוקט ביי די פיוטשער שווער. והלך ועמד על פתח בית חמיו, און ער איז געשטאנען אויף די פתח פון בית חמיו והוציאו, מען האט אים מכבד געווען, מען האט אים ארויסגעטראגן כוס של חמין, א כוס פון ווארעמע וויין וואס איז מוזג בחמין זאגט רשב"ם, ושתה און האט געטרינקען ומת איז געשטארבן. וזו הלכה העלה רב אחא שר הבירה, יא, דאס איז געווען די כינוי אזוי האט מען אים גערופן, זאגט רש"י אין כתובות דף פ"ח, לפני חכמים לאשה, יא, דאס איז געווען וואס ער האט מעלה געווען פאר די חכמים אן אשה, יא, וואס דאס איז איינע פון די עשר גליות וואס די סנהדרין געווען, ואמרו, סבלונות עשויין לבלהות אין נגבין, שאין עשויין לבלהות נגבין, ווייל דאס איז געווען אזא מין נעבעך, כאילו ס'גייט אוועק פון זיין משפחה אזויפיל געלט ווען ס'איז גארנישט געבליבן פון די גאנצע, ער האט דאך עס געגעבן ווייל ס'וואלט למעשה געבליבן סוף ביי אים, יא, וואס מיינסטו ס'איז אזא גרויסע נדב, צו סוף בלייבט עס ביי אים, אבער ממילא דעמאלטס האט מען אוועקגעשטעלט די דין, יא, אז א זאך וואס איז דרכו נישט, א זאך וואס איז נישט דרכו להיבלע, אוודאי גייט צוריק אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס, יא, איז. פון דעם וואס מ'האט גע'פסק'נט די חכמים אזוי גע'פסק'נט און לכאורה האט שטייט דאך אז שתה ער האט נאר געטרינקען איז שמע מינה קען מען פושע'ן אפילו שתה יא אפילו שתה איז ער מוחל אויף די סבלונות עשויין לבלהות יא אויב ער האט געגעסן יא אויב ער האט געגעסן איז ער מוחל אויף די סבלונות איז שמעת מינה אפילו פחות מדינר ווייל די כוס פשטות איז נישט ווערט קיין דינר. אמר רב אשי מאן לימא ליה ווער זאגט דיך ס'איז נישט ווערט קיין דינר, מאן לימא דלא סחקו מרגניתא דשויא אלפא איז אפשר האט מען צומאלן דעם א דיימאנט שטיין, ס'איז געווען אז מ'פלעגט עס טרינקען פאר רפואה פון א דיימאנט שטיין ס'איז ווערט ווייל אזוי ווי אין דובאי לייגט מען אסאך מאל גאלד אזוי ווי מ'לייגט מען אריין יא ואשקיה און און עס געטרינקען און ממילא איז אפשר איז עס ווערט מער ווי א דינר ממילא אפשר מיט דעם איז ער מוחל, שמעת מינה אפילו שיגר לו זאגט ער. לכאורה קען מען פון דעם זעהן אז וואס אפילו ווען ער האט נישט געגעסן ביי זיי האט מען נאר געשיקט ווייל ער האט דאך נישט ער האט דאך נישט אריינגעגאנגען עסן אין די הויז, דאס איז נישט קיין ראיה, דילמא כל פתח בית חמיו כבית חמיו דמי, ס'קען זיין אז די מקום הכניסה צו די בית חמיו קען זיין אפשר דווקא זיי האבן געוואלט עסן צוזאמען מיט די חתן כלה דארט נישט אינעווענדיג ווי די איר טאטע די שווער שטייט איבערן קאפ יא, סאו אבער ער האט געגעסן ביי די פתח בית חמיו יא, ס'איז זייער אזוי ביי די ענטרענס האט ער געגעסן דארט יא, זאגט די גמרא איבעיא להו מהו שישלש יא, רשב"ם איז מסביר. אז לויט די גירסא שלפנינו, ס'איז דא א אנדערע גירסא וואס די גירסא איז ריף הרא"ש מיינט מהו שישלם שבח סבלונות מער שפעטער אין די גמרא, באט לויט די גירסא פון די רשב"ם איז רשב"ם מסביר, שאלה איז, אונז האבן געזאגט אויף וואס אז נאר ביי א דינר דעמאלטס איז ער מוחל, מ'רעדט אז ביי סבלונות עשויין לבלהות, ווייל אז אין עשויין לבלהות האבן געזאגט איז דעמאלטס נגבין, סבלונות עשויין לבלהות האט מען געשמועסט אויב ס'איז נישט פירוש יא און ער האט געגעסן א סעודה דארט אפילו ער האט געגעבן אסאך מער איז ער מוחל יא דאס איז ווייל דאס איז אזוי ווי די עקסטשעינדזש געווען וואס האט מען געהאט פריער יא סאו אויף דעם קלערט די גמרא אבער שטאנען נאר ביי געסט א דינר וואס טוט זיך עס ווייניגער א דינר די גמרא פרעגט צו כאטש מ'קען כאטש אראפרעכענען כאטש די חלק פון די עסן וואס איז געגעסן קען מען אראפרעכענען פון די ריטורנינג זאך. כ'קען טאקע נישט אראפרעכענען די גאנצע סבלונות, דאס איז די גמרא'ס שאלה. שבח סבלונות מאי? וואס טוט זיך אויב די סבלונות האבן משביח געווען, כ'ווייס האט אים געשיקט בהמות, די בהמות האבן געבוירן, יא ס'איז דא שבח, און מ'רעדט יעצט באופן וואס מ'דארף צוריק געבן די סבלונות, יא צו וועם גייט וועם דארף מען צוריק געבן די שבח? צו זאגט מען כיוון דאית נייהו לדידיה, וויבאלד אויב די סבלונות זענען יעצט דא, איז הדרא דארף מען עס צוריק געבן פאר וועם? פאר די חתן, קומט אויס ברשותיה שביח, קומט אויס אז זיינע בהמות האבן משביח געווען, ס'איז די שבח זיינע בהמות, זיי קומט זיך עס פאר אים. או דילמא כיוון דאי עבדי מיגנבי, וויבאלד אויב די סבלונות וואלט גע'גנב'ט געווארן אדער פארלוירן געווארן, און ווען נאכדעם וואס ער האט עס געגעבן בעי שלומי ליה וואלט זי געדארפט אים באצאלן די סבלונות באופן וואס מ'דארף רעטורנען די סבלונות, דאס איז א חידוש וואס מ'האט נישט געוואוסט ביז יעצט אין די גמרא, וואס עפעס איז א שומר שכר, וואס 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 האט מען, אבער דאס שטייט דא אין די גמרא, דארפסט מסביר זיין, ס'איז אסאך וואס צו רעדן אויף דעם, מיר זעהן וויפיל מ'וועט אנקומען באלד, כיוון דאי עבדי מיגנבי בעי שלומי ליה, איז ברשותא דידיה שביח, ממילא קומט עס אויס, איז אפשר קען איך אנקוקען אז. די וויבאלד זי כאילו אינשורט עס אזוי ווי איז אין א געוויסן וועג זאגט ער איז דו קומסט זיכער צוריק דיין זאך זאג איך אז אין איר רשות איז געווארן הושבח אזוי ווי אין איר רשות איז געווארן הושבח ווייל דו ביסט פארזיכערט מיט דיין קרן יא מילא וויבאלד איך טראג די איך טראג רעספאנסיביליטי פון די קרן אין א געוויסע וועג קענסטו זאגן אז די שבח זאל קומען צו מיר הגם מ'דארף אביסל פארשטיין וואס איז די שייכות. פארוואס אויב. אויב זי מחויב אויף אינשורן די זאך ממילא זאל עס וואס? ממילא איז עס ס'איז דאך מעשה יענעמ'ס, יא? אויב ער דארף עס צוריק געבן. דארף פארשטיין אביסל וואס די גמרא, די צוויי ספרים, אזוי שטייט אין די גמרא, וברשות השבת, די גמרא תיקו די אלע זאכן בלייבן איבעיא להו פשיטא. זאגט די גמרא, בעי רבא, סבלונות עשויין לבלת ולא בלעו, וואס טוט זיך אז די חתן האט געגעסן א שיווי דינער פון סבלונות עשויין לבלת, אבער למעשה ולא בלעו, און דהיינו, מאי, וואס איז די הלכה? צי זאגט מען ווייל ס'איז נאכנישט בלוע האט עס א דין אזוי ווי סבלונות שאינם עשויין לבלת און ס'גייט צוריק צו די חתן, אדער ניין, ווייל ס'איז עשויין לבלת האט ער מוחל געווען אפילו ס'איז נאכנישט בלוע גייט עס נישט צוריק, יא? מיט דעם וואס ער האט געגעסן א שיווי דינער גייט עס נישט צוריק, יא? ס'האט נאך געשמועסט נאכאמאל, געשמועסט סבלונות עשויין לבלת אויב ער עסט א שיווי דינער דארף זי נישט צוריק געבן, יא? דארף זי נישט return ען, יא? די סבלונות דארף נישט return ען, אדער די געלט פון די סבלונות, סבלונות אליינס. און אויף דעם קלערט די גמרא, וואס טוט זיך ווען בשעת מ'האט אפגעבראכן די שידוך, אדער מ'האט זיך גע'גט, נישט געחינוכ'ט, געשטארבן, איז נאך דא די סבלונות וואס איז ראויין לבלת, אבער ס'איז נאכנישט געווען בלוע, אבער ער האט געגעסן, ער האט געגעסן א, נאך דא פרוכט. יא פרוכט. איך האב רימונים זענען א זאך וואס האלט זיך זייער לאנג, יא? איז אויב מ'גייט די משל פון רימונים, אבער למעשה עשויין לבלת, אבער ס'איז נאכנישט געווען בלוע, רימונים האלט זיך חדשים לאנג, איז וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא תא שמע וזו הלכה העלה רב אחא שר אביר לפני חכמים באשה ואמרו סבלונות עשויין לבלת אין נגבין, און שאין עשויין לבלת נגבין. מאי לאו אף על גב דלא בלעו, דלא דבלעו, מ'רעדט שוין שוין בלוע, ס'נישט קיין ראיה אז אפילו ווען ס'איז נישט בלוע. תא שמע, שטייט אין די משנה סבלונות מועטין שהשתמש בהן בבית אביה אין נגבין. יא, איז לכאורה משמע פון די משנה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו סבלונות איז בלוע צו נישט בלוע, די עיקר חילוק איז אויב האט זי געגעבן צו השתמש בבית אביה, און וואס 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 דאס איז זאכן וואס גייט ווערן אפגעוועטשט און דאס, און ממילא אויב ס'איז סבלונות עשויות לבלת אפילו ס'איז נאכנישט בלוע האט עס א דין אזוי ווי בלוע און מ'איז נישט גובה. זאגט די גמרא תרגמא רבא. נישט קיין ראיה מ'קען דערום ביבא וסיפתא, מ'רעדט אזעלכע מינע קישוטים פאר די האר מיט אזעלכע מיט אזא מיט א שאל אזוי ווי וואס די זאכן איז אזעלכע קליינע זאכן וואס איז נישט חשוב וואס דעמאלטס איז א מוחל נישט קיין חילוק צו בלוע צו נישט בלוע ממילא קען מען נישט פושט זיין די ספק פון די משנה. זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר רב מעשה באדם אחד שגר לבית ששיגר לבית חמיו יין חדש ער האט געשיקט פאר. זיין שווער, נייע וויין פון נייע טרויבן פון דער יאר, ושמן חדש, און נייע זיתים פון דער יאר, וכלי פשתן חדש בעצרת אין שבועות, און אפילו למעלה, למשל רבי יהודה איז זיך אין בבל, און אין די תקופה איז נאכנישט דא, שבועות צייט איז נאכנישט דא, ס'איז צו פרי אז זאל שוין זיין נייע געפרעסטע. מאי קא משמע לן, וואס האט רבי יהודה געוואלט זאגן מיט דער מעשה? איבעית אימא חשיבותא דארץ ישראל קא משמע לן. רבי יהודה האט געוואלט אונז לערנען די חשיבות און די שבח פון ארץ ישראל, אז די ארץ פון ארץ ישראל איז ממהר צו מוציא זיין פירות, יא, אז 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 מען קען נאך אניאגן נאך שבועות שוין צו האבן פון די נייע פון די נייע וויין און נייע אויל. שוין געזאגט דא אמאל די גמרא אין ברכות, רבי יהודה איז דא נאך א פלאץ אין סוגיא אין ברכות ווי ער זאגט די שבחא דארץ ישראל, יא, כ'האב פארגעסן יעצט די גמרא פונקטליך ווי אבער אין ברכות ווער ס'געדענקט אפשר, און but די גמרא זאגט אין ברכות, און דאס האב איך שוין געזאגט אמאל פון ר' יונתן שטייף, אז די געדאנק איז ווייל רבי איז דאך דער וואס איז דער סאטמארער חסיד, ער זאגט אז בבל הביאוה שמה מ'טאר נישט ארויפגיין קיין ארץ ישראל, חס ושלום אז אז די רבי יהודה האט נישט ליב ארץ ישראל, איז רבי יהודה איז עוסק אויך אין אסאך מימרות פון מחבב זיין ארץ ישראל, ווען ער קען רעדט ער די חשיבות ארץ ישראל, חס ושלום זיין התנגדות ארויפצוגיין איז נישט געווען פון א פון א שנאה צו ארץ ישראל, עס איז געווען פון אהבה ארץ ישראל, אבער פארשטייענדיג אז ארץ ישראל האט נאר א מקום ווען עס איז אויך דא די מציון תצא תורה פון ארץ ישראל, יא, אבער דאס איז די געדאנק וואס רבי יהודה פלעגט רעדן בשבחא דארץ ישראל. און איבעית אימא, נאך א זאך קענסטו זאגן אז רבי יהודה קומט אויך לערנען א הלכה'דיגע זאך, דאי טעין אויב די חתן וואס האט גע'גט די כלה טענה'ט אז דאס האט ער געשיקט שבועות שוין, און זאגן ביסט א ליגענער דו מאכסט עס אויף, עס איז נאכנישט דא, עס איז נאך שמוציג די צייט. טענה'ט טענה, ווייל אבער דאס ווייס איך נישט וואס איז פשט, ווייל דאס איז טענה'ט טענה נאר אין ארץ ישראל נישט אין בבל, רבי איז דאך נישט אין בבל, so וואס איז פארוואס, אבער קען זיין אז רבי זאגט בשם רב, רב פלעגט דאך שיקן בריוון קיין ארץ ישראל, יא, מען פלעגט שיקן צו אים, קען זיין ס'איז געווען אזא פסק ער האט געשיקט קיין ארץ ישראל צו וויסן אז ס'איז א אז אין ארץ ישראל קען, שוין. אמר רב יהודה אמר רב, מעשה באדם אחד שאמרה לו אשתו, האט אים געזאגט אז זיין ווייב. תתרנות, תתרנות מיינט זי קען נישט, אז זי קען נישט שמעקען, זי קען נישט שמעקען, ונכנס אחריה לחורבה, איז ער אריינגעגאנגען אין א חורבה לבודקה צו בודק זיין צו זי קען שמעקן צו נישט, און ער האט באהאלטען א קנאבל האט ער באהאלטן, א רעטעך מיינט צו זאגן האט ער באהאלטן, א רעטעך האט ער באהאלטן אין זיין pocket, יא, און אדער זאגט רשב"ם אז ער האט באהאלטן א טייטל אין זיין pocket, וועט שוין זעהן, און האט ער געוואלט טעסטן, האט ער געזאגט, אמר האט ער געזאגט, ריח צנון אני מריח בגליל, איך שמעק דא עפעס א ריח פון א רעטעך, און זי האט געוואלט זעהן וואס איר reaction וועט זיין, אמרה ליה האט זי אים געזאגט, זי האט געכאפט אז ער איז מתכוון לבודקה, האט ער געזאגט, מאן יאה לו מכתבא דיריחו, אז מי יתן לנו יא פון די טייטלען פון יריחו ואכלנה בה מ'וועט עסן צוזאמען, רמב"ם זאגט צוויי פשטים, אויב דער מאן האט באהאלטן טייטלען האט זי טאקע צוגעטראפן, ער האט איר געוואלט טעסטן צו זי איז דא צו ס'איז דא צו זי שמעקט רעטעך, אבער למעשה אויב די פשט איז אז וואס אז ניין אז אז ס'האט געהאט רעטעך האט ער געמיינט צו זאגן איך וויל האבן טייטלען וואס זאלן מאכן זיס און אוועקנעמען די שארפע ריח פון די רעטעך. איז אבער למעשה וואס איז געשען איז בתוך כך איז געשען נפל עלה חורבה ומתה, ס'איז ארויפגעפאלן א חורבה און איז געשטארבן, דאס איז אזוי ווי זעט עפעס אויס אז מען פלעגט אזוי ווי גיין אזעלכע חורבות אזוי ווי מען גייט פריער אויכעט ווי דער וואס איז געגאנגען סבלונות איז געשטאנען און נאכדעם איז אראפגעפאלן א בית אויף אים, זעט אויס אז דארט איז געווען אזעלכע פלעצער ווי אזוי ווי אזוי די חתן כלה פלעגן זיך טרעפן אזעלכע. ווייסט דאך אזעלכע חורבות ווי די יונגען דרייען זיך אמאל, איז אזוי אסאך מאל שטייט אזעלכע נפל עליו חורבה נאך אזעלכע ראמענטישע מפגשים ווי מ'זאגט אזוי ווי איז נפל עליו חורבה ומתה, אמרו חכמים הואיל ולא מיט די מזיקים דרייען זיך, אמרו חכמים אז הואיל ולא נכנס אחריה אלא בדקה ומתה אינו יורשה. איז דא די שאלה וואס איז פשט דא? דא די שאלה וואס איז די שאלה דא? וואס רעדט מען דא? מ'רעדט דא פון די כלה? מ'רעדט דא זיין ווייב? יא וואס רעדט מען דא? איז לאמיר לערנען תוס' קודם, תוס' זאגט נכנסה אלא בדקה, תוס' פירש רבינו יעקב ס'הייסט רבינו תם, דבארוסה מיירי, ס'איז געווען זיין ארוסה, ובא לראות אם היא תתרנות, איז געקומען טשעקן צו זי קען שמעקן אם לאו, ואם אינה תתרנות ישאנה וועט איר חתונה האבן. ואמרו חכמים הואיל ולא נכנס אחריה אלא בדקה ולא לשם נישואין, ונכנס לכן אם מתה לא יירשנה, ווייל מילא וועגן דעם אויב זי שטארבט איז ער נישט ירשן, פארוואס פארוואס א חילוק צו ס'איז נכנס נישט נכנס, לכאורה איז דאך א כלה, מען ירשנט סייווי נישט קיין ארוסה, מען ירשנט נאר א נשואה, אבל אם לא נכנס אחריה אלא בדקה יורשה כגון שהחורבה שלו, דאס איז א כאפ רבינו תם, די חורבה באלאנגט צו אים, ממילא קאמינא בכתובות, ממילא נכנסה עמה ליורשה דחצי דיינא לנישואין, ממילא ווייל איז אריין אבער נישט נישט וועגן די נישואין און נישט אריין וועגן די יחוד איז אריין וועגן וועגן די צו אויסטשעקען איז דאס איז נישט דאס איז נישט נישט אריין ראמענטיקלי איז אריין אזוי ווי ווייסט וואס איז קיין חופה נישט דא דא איז נישט דא קיין הכנסה לביתו אלא פירוש זה לא היה בקיצור איז דאס איין פשט נאכדעם ברענגט ער די רשב"ם אז די רשב"ם ביי אונז קוקטס אריין אין רשב"ם איז קען אינעווייניג אין רשב"ם רשב"ם זאגט אז זאגט רשב"ם. נפל עליה חורבה ומתה, ובא הבעל לפני בית דין והיה רוצה לרשש את אשתו, ואמרו חכמים הואיל ולא נכנסה עמה אלא לבודקה ולגרשה, ומתה בתוך כך אינו יורשה, איז דגרס הכא מוקלא בארוסה ולא נהירא, ואפילו בא עליה בימי אירוסין קודם הכנסה לחופה לא ירש לה, כדתני חנן בר אמי אשתו ארוסה לאונן ומתה אינו יורשה דאין הבעל יורש את אשתו עד שתכנס לחופה כדנפק לן פריער געהאט ירושת הבעל משארו הקרוב אליו ממשפחתו ירושתו דהיינו לאחר שנכנסה לחופה, הילכך בנישואין מוקמינן לה, זאגט רשב"ם, רשב"ם וויל נישט לערנען עפעס אזא תירוץ, ס'איז געווען זיין חורבה, דאס איז די גאנצע צייט א רבינו תם תירוץ, יא, איז זאגט ער הילכך בנישואין מוקמינן לה, מ'זעצט צוזאם בנישואין, און ס'איז טאקע א מעשה פון נישואין, נישט קיין מעשה פון ארוסה, יא, מ'זאגט אז מאכט טאקע sense, ער וואלט דאך בעצם געדארפט איר ירש'נען, יא, דאך נאכנישט גע'גט. והכא גרסינן אמרו חכמים הואיל ונכנסה אלא בדקה ומתה אינו יורשה דכיון דהא בדעתיה לגרשה אם ירצנה בעלת מין, ובתוך כך מתה, קודם שנתפייסו, פאר מ'האט געמאכט, פאר מ'האט איר צוריק איבערגעבעטן, יא. איז אינו זוכה בירושה, און מען דארף מאכן זיכער איבערצובעטן אייביג, מהכא שמעינן שמי שמתה אשתו מתוך קטטה שיש בדעתו לגרשה שוב אינו יורשה, כדאמרינן מסכת גיטין משנתן עיניו וגרשה שוב אינו בעל פירות, די זעלבע זאך איז ירושה אויך, זייער אינטערעסאנטע חידוש. על כל פנים זאגט די גמרא, ס'איז געשטאנען אין די משנה, ער האט געשיקט סבלונות. געשטאנען אין משנה געשיקט סבלונות מועטין שהשתמש בהן בבית אביה איז אינו נגבה זאגט די גמרא יתיב רב סבא רבין סבא קמיה דרב פפא ויתיב קאמר האט ער געזאגט בין שמתה היא ובין שמת הוא אדער גייט צוריק אדער אדער ער האט צוריק געצויגן די אלע פעלער איז סיי האט יא געגעסן נישט געגעסן סבלונות הדרא סבלונות גייט צוריק אבער אויב ס'איז געווען ממאכל למשתה לא הדרא דעמאלטס גייט עס נישט צוריק נאר מ'פריער געהאט אז דאס איז די חילוק פון נשואין לבעלות נישט נשואין לבעלות. הדרא בי איהי אויב זי האט צוריק געצויגן איז הדרא אפילו כישא דירקא דעמאלטס גייט אלעס צוריק אויב זי ציט צוריק איז נישטא וואס צו רעדן אז דעמאלטס גייט צוריק אפילו א גידול של ירק אפילו א דבר מועד אפילו א דבר אסור להיבלעות אמר רב הונא בריה דרב יהושע אז אפילו מען געט צוריק די סבלונות אבער מען קען נישט גובה זיין די פולע שבת וואס מען האט געגעסן ווייל ס'מוז דאך נישט זיין אז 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 וואס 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 ביסטו מיך מחייב אז נהנה איך האב נהנה געווען פון דיין זאך אבער איך וואלט נישט געגאנגען קויפן אין די store אזא טייערע פלייש. און די זאך איז אויב מ'קען עס באקומען אין א דריטל ווייניגער, דאס איז א מענטש וואלט זיך וואלט א מענטש יא געצאלט, דאס איז די שיעור פון נהנה איבעראל. שמע לן בין בשר בזב ועד כמה בזל אל תשא, ביז א דריטל לאמיר לערנען די לשון המשנה מיט דעם מסיים זיין, שכיב מרע שכסה כל נכסיו לאחרים, מענטשן וואס זענען נישט זיינע יורשים האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים געשריבן פאר אנדערע מענטשן, ושייר קרקע כל שהוא, ער האט איבערגעלאזט פאר זיך א קרקע, נאכדעם איז ער קם מחליו, און ער זאגט אז די גאנצע זאך איז נאר געווען ווייל איך האב געמיינט איך שטארב, און הלכה איז אז שכיב מרע קען צוריק ציען, אויב ער קען צוריק ציען, דאס איז איינע פון די הלכות פון א מתנת שכיב מרע, אבער מתנתו קיימת פארוואס? ווייל וויבאלד ער האט איבערגעלאזט א קרקע פאר זיך, אפילו א כל שהוא, איז דאך מוכרח אז ער האט עס נישט געגעבן על דעת שימות, ממילא די מתנה איז יא א מתנה גמורה און ס'הייסט נישט קיין מתנת שכיב מרע. אם לא שייר כל שהוא, אויב ער האט נישט שלא שייר קרקע כל שהוא, דעמאלס זאג איך פארוואס אז פארוואס האט ער גארנישט איבערגעלאזט פאר זיך, פשט ווייל ער מיינט אז ער גייט שטארבן, ממילא איז על דעת, ממילא די גאנצע מתנה איז על דעת אז אויב ער וועט שטארבן, דעמאלס טאקע זאל די מתנה ווערן מקוים, אבער אויב ער וועט אויסשטיין מחליו נישט, און ממילא אין מתנתו קיימת איז די מתנה נישט קיין מתנה, פיין.